Pa henga vangthum u te. Ka kipah uve Pakai, na lungsetna neichan uva. Tuni nikho a jong, hiche insung mi ahin, houbung mi ahin, tachu program kan ngaito nauva. Amun tah le aphat tah neimusah tah jong kipah in namin loupi tah kan thangvah nahi. Ka Pa theng tuni nikho a, achesa phat na, hiche in neipa, khat dinga ka pu, khat dinga ka pau, khat dinga ka u, khat dinga ka nao hin tin. Ama jong, eidalha jeng ta jong ule, tuni nikho a insung mite in, ama het jing na ding le, ama ngailutna jal a, hansong tunpina kin program an ngaito na uva. Ka phat ho phat hi kan man diu ahi jeh chun he Pa. Hiche phat sunga nangma lhachapu kin thempu jong nangma hin mangcha a. Ka phat ho hi sunglam polam boina ho toh neidal koi uva ka phat ho jong neipeh ding ka taovin ahi. Ka Pa theng hiche program sunga nangman sunglam polam boina ho toh neidal koi uva nang apatna patna achai tokah a dingin he Pa. Ka phat ho na khut na hin koi a, keiho jong hung kilhan doh a changa chu chonsetna ka um lai tah uva thisan a hung lhat doh u ka Pakai Jesu Christa min ka thum e. Ibonchan lhanmol langa cheu te. In neite satin am le satin khat. Nungah ho khat nung chaisah uvo. Ahile, hiche mun a, lhanmun i lhung tauvin. Lhanmun a hi, Pastor pu in, lhansong hondohna kin khat chu i neipeh ding u, thensona nei le kile tol ding u, chuna ho program i tol ding u ahi jeh in. Pathen phattheiboh chang komin, Pathen lhachapu, Gambih Pastor pa phat pe tau hite. Pathen phatna jal a tuni a, Amtalou. Theina. Pu Pastor Pu Thanghaokip lhatjingna lhansong te ho khongdoh thei ding a jun Pau Pathen thangvah ahi. Pathen phatna jal in mi masate ho, lamkai masate ho, Pathen lhacha masate ho jal a hi tuni a houbung hi Pathen hoidamna i chan uva, Pathen honbitna i chan ahi jeh uvin, achesa Pastor pa ahin, chule insung mite ho jouse chunga Pakai min kipa thu kahin sei. Tuni a ngailut vetsahna a lhansong i tunpeh hi, hiche lai hin John in hitin asei ahi. Jesun amanu jah a, keima hi thokitna le hinna kahi. Keima eitahsan a chu thi jongle hing ding ahi. Hiche tahsanna jal a hi tuni ahi. Chulai muna alunglum ahin, thokitna ni loupi ni teng chule chulai muna kona hi kaitho um ding ahi ti tahsan u ahin. Chule molmang thei a kitu ahin, molmang thei louva kaitho um ding ahin, thi thei a kitu ahin, thi thei louva kaitho um ding ahi ti tahsanna jal a tuni a insung mite hon, nei jeh jong hi pon tin, ipi jeh jong hi pon tin, ngailutna le tahsanna jal a, khonunga dinga kinepna jal a ihin tunpeh u ahi jeh in, insung mite ho jouse chunga Pakai lhacha khat hina in jong kipa thu kahin sei ahi. Hitichun rachol ana thin, Ephrath lampi Bethlehem a chun kivui tai. Alhankhuh chunga chun Jacob in songkhom khat aphut in, hiche hi Rachel lhankhom chu ahi. Pa Pathen thangvah in um hen lang. Ngailut vetsahna le chulai mun ahin, insung mite a dinga ka pau hi chulai mun ahin akivui tai ti hetjingna dinga i tun u ahin. Chule khonunga mite hon amu teng, o, chulai mun ahin Pastor pu hi alung hi chulai muna tonsot lenggam ngah dingin ana kivui tai ti hetjingna dinga i tun u ahin. Hiche toh kilhon a chun Pa Pathen thangvah uvin, Pathen lungsetna i chan u toh kilhon ahin, hiche lhansong Amtalou Pastor Lhothang Haokip hetjingna lhansong hi tuni nisim 12 alha 4 kum 2022 Tuesday ni hin Keima Reverend Khuptenlal Hangsing, Pastor KBC Gambih number 4 in, Pathen loupina dingin, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen min in phondohna kanei tan ahi. Ngailut hetjingna, Pastor Touthang Haokip, 1941, 1994. Lei he suggen thina jouse dalhan, thina gal jouvin, vana nom in naleng tai. Kona sahlou van khopi, kah le kiso umlouna muna kimuto ding, eina galhut ding. Keima hi thokitna le hinna kahi, keima eitahsan a chu thi jongle hing ding ahi. John 11:25. Minister Reverend Khuptenlal Hangsing, Pastor KBC Gambih number 4. 12 April 2022. Adopi, angailut a insung mite, Pa Pathen thangvah in hen lang. Amen. Apa Pathen, tonsot sopi, kadiuva thia thoudoh kit. Ka Pa Pathen, nangma nei jeh a kakipah uvin, namin kathangvah uve. Hiche lai mun a hin kangailut tah u, ka pastor pau, ka lamkai pau, kakivui jing, tonsotna, nangma loupi tah a Pakai Jesu Christa vanlaijol a mithengte khut a kilah tin. Hiche lai mun a Monmong thei kipu ahi, Monmong thei lou a kaithou am ding jeh in, Hallelujah, kakipah uvin, namin kathangvah uve. Thokitna le hinna chu nangma ahi jeh in Pathen, kakipah uvin, namin kathangvah uve. Hiche tahsanna nei puma tunia insung mite hon ngailutna chungnung pen a thi ho a dinga ipi bol u jong phachom tapon ding ho. Hijongle kangailutnau vetsahna hiche insung mite hon hiche lungsung hi ahin, kakipah uvin, namin kathangvah uve. Ka Pa Pathen lungsetna hi ahung hung ding khang mite hon jong ahin vet teng, o, chulai mun hin Pastor Touthang lungdamsa kivui ti ahin geldoh jing uva, ahin het jing uva. Hiche toh kilhon a Pakai, o, alhan sim hon jong, ka Pakai Jesu Christa hi thokitna le hinna ahi ti hi ahin mudoh thei dingin, nangma in kilhan sunga thu kijih ho ijakai ho jouse ahin sim ho a dinga phattheina hin boh dingin katao uve. Ka Pa Pathen lungsetna ding, nikho khat ding le chulai mun a kona Monmong thei lou a kaithou am ding. Tunia thi thei a kitu thei lou a kaithou am ding ahi, Pa namin kathangvah uve. Kakipah uve Pakai. Insung mite ho jong lungmonna lhamonna napeh ding katao uve. Ajeh chu keiho hi tahsan loute bang hilouva Pakai, tahsan chate ho khonunga dia kinepna neite kahi jeh in Pa. Hiche kinepna hi ka Pakai Jesu Christa Calvary Cross a thisan jal a ahi jeh in Pa, ka Pakai Jesu Christa jal in namin kathangvah uve. Hiche kinepna nei puma lam kahin jot uva, nikho khat teng le van Pathen nangma umna muna chu keiho jong kahung ding. Chuteng tah chule chun, che masa ngai cheng ho jouse toh, Pakai, nangma koma kipah le thanom tah a kimuto ding kahi jeh in Pa namin kathangvah uve. Ka Pa, tunia pat a insung mite ho alungcham u kima, nikho khat teng le khonunga ahung lhung ding thu a kipah le thanom tah a tahsanna jal a Pakai, hinkho ahin man jing peh na ding jong insung mite ho jouse a ding katao uve. Chule van Pathen, hiche lhansung hung kitung hi nalhacha in nangma min a kalhandoh ahi Pakai. Koimacha jong ima hin noda hen tin katao uve. Hiche phatlou jeh a asuse um jongle Pakai nangman achung thu natan ding katao uve. Ijemtia Pakai van Pathen, hetlou jeh a bolkhel um jongle nangman ngaidam ding katao uve. Ijakai jona neipehna chunga kipa thu kasei thangvah pumin, Eingailu pen ahi jing ka Pakai Jesu Christa min in ka tao u ahi. Amen. Chakon insung mite ho jouse jong phaten, achung pa Pathen, Pathen boh ding tao, ka kipah e. Tuin pahcha in koi uvin lang na, koi chai chai u le, yam. Lim na kila diu jong le, akila ding ho jong, aban ban pahcha koi ding ho jong. Koi uvin lang. Chu pa le chu. Tuni chu ko man ba. Chungthang van kot a kot in bia. Chungthang van kot a kot in bia. Tuna leiset a sai te pu sai na ta. Nung la nung ngai pu ta. Leiset a na sai na ta. Pu, pu. Pu, pu. Pu, pu, kati a pahcha kasei a kati. Kati. Pu, pu. Kati, pu, pu. Pahcha kasa na tia na kam ya tia. Tora jo na te si la pu, pu. Kati, kati. La kila chang jen jen e pu pu. Lang ding pai pai, lang ding pai pai no. Boi, pahcha koi ding, pahcha koi ding, lang sumi te ho hung ding, lang ding kila pai pai ding no. Kila ding thei thei, tu lang a ding thei thei ding vin lang. Hana. Lim na kap diu chu. Tute se se to kha bing ta la ni he. Kai, kai, kai. Oh. Ilang hi, ilang nga tau bo, ilang hi ta bin lo. Camera lang hi. Aba yau thei thei. So i su se ho. Tabang phat pha, phat hoi. Phat lemchang tah eipeh uva, amasapen in, achungnungpen Pathen thangvahna sangtah in ipeh uvin ahi. Tuni hin, sa le lhang, jil le vei, muntin gamtin a hung, pi le pu te ho, sopi u le nao te ho, nu le pa te ho, loi le gol te ho. Amin cheh in pai jongle, ka pau, ngailutna, gelkhoh tah, na phat mantam tah jouse u nan ti uva. Chonpur lang ahin, chuteng le, Tuiangte lang ahin, mun chom chom a, nangma gari ho nan kiman uva. Ngailutna neitah in nahung na chung uva. Amasatah in, na chung cheh uva, kipa thu kahin phong in, insung mite thalheng in kajana salam kahin bol uve. Chule hitabang phat, gonna thei dinga, khosung phatah haosapu le khosung mite ho jouse le tohkhompi ho jouse chunga jong kipa thu kahin phong in ahi. Kahin lim uvin ahi. Chule tuni hin adin kin thempu a ipanpiu Pastor pu, chule hiche laiya, KBC gam, G Songlung B Church a houbung lamkai ho jouse, khosung mi ho, nabonchauvin jong insung mi thalheng in kalemna le kajana kipa thu kahin phong in ahi. Chule tuni hin lemna thusei na kiti hi alhangpi a chu itam sei kit na le farewell speech lengdoh ji. Athupi pen chu tuni a phat mantam tah tah nan dalhah uva, hiche lai muna ka pau ngailutna nahung man uva, gamtin a nahung jiuvin. Lemna naboncha chung uva kahin ti, Pathen in nabonchauvin phatthei naboh soh kei tauhen, kakipah e. Chairman, insung mite langa kona lemna thusei u le thauvin phat nei lahpeh uvin ama chunga kipa thu isei uvin. Maicham semna hi Nu Lhailhing Haokip hi ding ahin. Ama phat peu hitin, ama hung kichai teng le vahchoi lasa Nu Lunbetsi ama ana kigo intin, ima ama ana kisuhto intin, tun maicham sem dingin Nu Lhailhing kahin pe e. Maicham ho sem thei dinga Pathen in hinkho damna eipeh ho hi kipa thu kahin sei e. Chule ama kin chunga kisihoi a, sopi u le nao ijat ham khat, sah le thanga hung kalsong jouse nachung uva kipa thu kahin sei e. Tuin kipana maicham kahin koi e. Kimanchah dan u hitia chu che peh le, phat u hi gangchal a ichai diuvin aum in. Jou lang le chun phat thum um le vang chun la kahepoi. Thusei ho, phat man mang ho, athem thei uve, kipa um e. Vahchoi la sa dingin Nu Lunbetsi ama phat peu te. Hello, hello. Hitobang phat phai pe tu ka Pai Jesu loupina chang hen lang. Lai program a ka min ahin, neihin pansah jing ka pi le ka pu, ka paneo te chunga phat thu kahin sei kit nai. Nadam lai ni sing sung lima, vailou kon lai tia natong so. Taikho vahkon navan choi cheng, milthei nahing lou, si nunga alang jinge. Lomlou thumnu neise, jing hi anai, hoiya sulang bang hen neiti hita. Kum tam lha tam che nungin jong milna aumpoi. Lhao lha mu bang hung kila o, nalam tol lum song chunga, sumai lunthli pumin, lhanna seila kahin o. Mil ding nalom poi, lomlou khosin, nachan jing hi kajong ngai um. Nadalha sing sung ngai chengin, kum sot mela mu ding hijang lungsung hi. Kahin tung ui lhao lha, silou jeno, hiche lungsung hin kilhem mai hite. Kum tam lha tam che nungin jong milna aumpoi. Lhao lha mu bang hung kila o, nalam tol lum song chunga, sumai lunthli pumin, lhanna seila kahin oi. chengin lhahna thilpeh. Choi jing lungsung chunga chunnu. Kum tam lha tam chi nungin jong milna aum poi. Lhao lha mu bang hung kila o, na lamtun lungsung chunga sumai lunthli pumin lhahna seila kahin oi. Damlai kumkho achom nge, na vailhun, na vaikon, na kamdam ne. Tongdon thei la nahi tapoi, na sun ngai cheng, lainat giltui bang ada. Sit neilou le aisin damsou talou, insung mangpa laitan nahi maitai. Kum tam lha tam chi nungin jong milna aum poi. Lhao lha mu bang hung kila o, na lamtun lungsung chunga sumai lunthli pumin lhahna seila kahin oi. Kakipah e. Kipa umin, vahchoina ngaitah eihin sahpeh u. Ilung chunga kipa thu seiyuvin, aban na chalou tin insung mite phat amasapen dingin Pu Lamthang Haokip. Aman phat hin lan tin, ama bana dinga mi ijat kigo am, aban ban cha hung kitha dingin phat ipeuvin ahi. Sa le nanga pute, ute, pate ho. Lai mun, amun noh cheh chu atou jeng lou le. Ngailutna jal a neihin kalsonpi uvin kipa thu kahin sei in ahi, nachung cheh uva. Chule, adeh in, lai mun huhchapu ahin, chule, minister pu ahin, chule, kah la dang dang ho, VIP tampi ahung in, hiche ho jal in, kipa thu kahin sei in ahi. Hi, houlim thei hi jong leng, ken insunga hi thil khat, kahin sei nom um chu ahile, tuni khoa thil isem pen hi, ipi ham tile, insung genthei teni kihi jeh chun, hitabang phat te ho hi, ana kimang thei poi. Chule, kapan eidalhah nungsang uva hi, tou le se hung thi kit le, sa chun kaboi cheh, kaboi cheh jeng. Genthei tah chun hung ti um in, Hitobang program ho hi bol dinga jong kana tahsan pon. Kein chihna thepna hilou nei le gou. Hitile. Tabang ho hi kapohdoh jou lou ding ahin, hing le kom in eikithopi a hitobang phat te ho hi. Iman thei u hi, hampha kakisah e tin kei jong kakilah in, nangho jal in, kipa thu kahin sei in ahi. Golchahna hen lang, ipi hen lang, ipi jong le. Nungah gollhang hen lang, nupi ho hen lang, upa ho hen lang, ipi jong. Chapang hen lang, ipi jong. Akisei jouse, ikisei ngai jeh uva tuni program hi mu thei u ahi ti kahin seidoh nom ahi. Kin thu tamtah sei pong katin, thil neo khat, thil peh nomna kanei in, chu aban ban in kahin tin. Ka list chu in lah pi ta diu, noi lang ka che le. Hitabang kin loupi tah aum talou kapa Thansong, i thenso piu, Minister pu in, in den doh piu, thil neocha hijongle, nei hung sanpeh piuvin, temna kan nei e. Aban ban in hin chalhah jeng kating, thu tam sei louvin, aban in conductor pu in jong tunia program te lolhing tah a eimaisopi jiuvin, ama jong hin in doh piu le phante. Photo hin. Aban kit na, Loibol Inpipu, Loibol insung hin ajal a chu, Loibol haosapu hung talou jeh in kon eilahpeh thei um am, Loibol a kona hung um a le, hung dindoh peh diuvin, temna kan nei. Koima hung lou. Abanin, na din dan pai pai le. Tole pho hi hin tuchung kin program te ho hi ama vaichohna, ama jouse hung chalha ahi jeh chun, ama jong tun neo khat ihung lah piu le, kin kan to na hi. Abanin, kapa Mang, ama jong ama jouse, kala sel le, mipa khat hina jal a, ama jouse chanchin hen lang, kapa chanchin ho hen lang, ipi lampi jong ama hin, ihin seipeh diu hin, ama jouse thu ana het hin chu a kona, ama kona hung kiladoh a, tabang program ho ti hung het hi, kapa in jong hung dindoh peh le, pa min te. Abanin, Pu Jangkai hung lou ham. Pu Jangkai te insung mi hung lou ham. Koima hung lou. Ahung lou ta le, Pu Mangun um am. Akhel in Pu Manglun in hung lahpeh tauhen. Pu Jangkai. Abanin, Ji Songlung haosapun jong lungset tah in hahsa lheh jongle hung dinpeh un lang, thil neocha jongle hung sanpeh diuvin kahin tem e. Abanin, Pu Tongmang Ngam, insung mi koi lahpeh thei um am? Umlou na. Ale, tuni ngin hung lahpeh le chun phante, hita kikoi dan a la, voi le le na. Tuni ngin hung la. Tongmang Ngam. Chi pha kan pi pa. Chule, Evangelist Pu Henlal Kipgen, insung mi hung am, ama alim hung thal le chun kipa um lheh tin hung lou ham. Jangkai um talou le, tuhin Pu Jangkai phat akichai tan, Pu Enlam phat akichai tan, tua hi Pu Thenkhothang Kipgen, New Keithelmanbi, aman jong pon neo khat jong lahpeh le kipah um inte. Chule, tupa Demjalam Haokip Sajal, um ai mo? Tupa mama hin, Themsei Haokip, Moreh. Kun ang lahpeh thei mo? Chule, bena masapen, Pu Kupthang um le, hung dindohpi diuvin, kahin tem e. Tu chunga lhan in vuipiu. Imacha phun le la in vuipiu jiuvin tupa Thangtilen hi. Ama tahsa mel kamu lou jeng in sung mite ahung kalsong uma le, aman lhan eisempeh jeh chun, thil neocha jongle, hung sanpeh dingin kahin kou in ahi. Chule, tupa Thangpilun maman jong amani ucha kithona jal a lhan ijo thei u ahi ti hi, insung miten kipana jal a thil neo khat san. Chule, sunga eihin vuipiu. Majouse, kana nganse tunia program ho, ida mu thei uva, thusim ho, majouse, isimdoh thei nau hi. Minthang jeh hin, hijeh chun, ama jong thom ngai tah hung pan jin, thil neocha jongle, hung lahpeh ding kahin kou e tin lang kahin nei. Tunia, 32, keiho insung mi, thalenga hung kalsong, keiho insung mi a dingin, keihon jong, kipa thilpeh kahin pe nom uvin, pon neo khat neihin lahpeh dingin kahin tem. KBC office langa hung kalsong ho khat in nei hung dindohpeh diuvin kahin tem e. Convention a. Convention a koima um la ham? Reverend pun hung lahpeh tau le. Kisi cho pon ta. KBC DC office a ding hin minister pun hung lahpeh le kipa um inte. Abanin Loibol Baptist Church. Loibol a dinga. Abanin Jojaoti Baptist Church. Aban banin min hung piu lang, abanin Jopi Baptist Church. Abanin Jisonglung Houbung Baptist Church. Chule aban jong ga che be kit utin, ajol ho hi mi thum umin, thum kan, um talou atamin, kule ma pa se se hi, hi ngai tai. Hijeh chun tua ajol pa Beitum ma um tua, Beitum ma kahet jeng, Beitum ma ajol te chu koin ala thei dam bel khat nung la pi lo. Tu tan ten chu ajol pa Sajala pen ning den doh pen kanu hung le ing la pi ding kan ko e. Pa, jolpa Philip Khuluia. Tuhin amin pu ho mi ni ani in, chapang cha cha hin nalai ani. Chapang cha hi jongle, ei dinga mi upa hi in, tuin amin pu ho Thangngoumang in, ma memorial dingin, bel khat nang la pi ano. Ama hi, kei chapa hi, neo behseh hung di, hung thei di nam, kia pon. Thangngousang ngo na pu, memorial bel khat hung kisa no. Amani chai, na kam lou diu. Yang le, phat hin son a the ong leng, mipi te van ni ngai kham kham va. Ni ngai chen jiun, kipa thu kan sei in, kei phat chan chu ta sei khel sei val bol khel lom le, chi ngaidam tin, kei phat chan chu tan te. Kipa um e, thilpeh phat nahin, lungsunga seinom chan seitheina phat hin manga, kin neipa Pu Lamthang ma chunga kipa thu sei uvin. Abana hin pute phat akitin, pute hi tunia kin ibolpeh pau va dinga pute hile kilom in. Koi chu hi min akijih lou jin pute chun phat hung kilah dingin phat kahin pe e. Va hile, hiche va kitah pa hi umlou hi chun koiman alo thei poi. Lamthang a dinga pute phat peu te. Masapen in, Late Pastor Hithang hetdingna, hanson lopina hung kalsong ho jouse kajanau salam kahin bol e. Tunia dia Laikhu haosa Ngamjang, insung mite amaho chunga kipa thu kahin sei in, kitong phat khosunga ibol thei jeh uvin, chule hung kikhom Pastor, Reverend adang dang ho, leader dang dang ho chunga jong kipa thu kahin sei in ahi. Tuna um talou Pastor Thanghetdingna kum sot tah ana che tan hijongle, tuna tupa Lamthang in che kin ahin gondoh a, hung kikhop thei u hi kagel a ahile kakipah in, ima bolpeh thei jong kinei pon, hijongle kipa vetsahna in thil neocha khat kahin gonpeh hon ati, insung mite. Hichun thu jong tam sei tapong kating. Nungle insunga vang le phatthei channa diuvin thil neo khat hi apen hin choi kiti. Lamthang in hin kile in tin, jou teng le Nudon Heilhing ama jong hin kila le phante. Lamthang hung le phante. A u jong, a u Lhailhing jong hung le phante. Lim khat la, lim khat la. Ave la kidim lou ding, lim khat la, la, lim khat ding na. Kipa in. Abana hi vahchoi la sah BYD te ding ahin. Amahon vahchoi la hin sah chai chai u le, tuni a dinga kin thempu Pastor pa in phat hin lahpeh pai ding uvin. Hiche teni chun hiche kop dingin, nungah gollhang te la sa dingin kahin kou ve. Pathen thangvahna um hen lang. Pu neo um talou, ngailut um tah, jam tah, Pastor Touthang Haokip hetjingna, lhansong tunpina kin a, hung ho jouse, avelin Pakai Jesu Christa minin, Kambi Pastor hina in, nabonchan kahin lemcheh uvin ahi. Tuni hin kipah um tah khat chu Pakai lenggam a ana tong masa, pute pate ho jong mi phabep kamu in, lungmon um kasa in kakipah lheh jengin. Pu Reverend L Amang ahin, Pa Reverend C H ahin, le Pa Reverend Pu Momong Pa T Savunga ahin, amaho kaga mu ahile, kipah um kasa in, thanom um kasa in. Amaho jouse jong tuni chan geiya Pathen damna peh jeh in Pa Pathen kathangvah ahi. Tuni hi Ipi ham, phatah keicha a, ikihouto u hile. Kihouto lou toh ikibang u hijongle, athupa hi na. Lungmong se le seitu diu hile vang chun, General Secretary pa ham hi akin hile le kadei ahi. Program hi hung kisem chai tabang a hi, hiche nikho le nan ti jiuva chu ima kisei man lou ahi. Ahi chu kakiphalam in, langkhat a chu. Midang ho achom ahin, retired pastor ho, umtalou ho, ahan ho hi, ei chapang in achunga kin bol ni, kisong lal ji tho ahi. Hia chu, chule tunia hi insung mite hon, ina hetthem u chu, office a hi tuni hi pastor ho taokhom ni ahi. Hia hi office langa hung thei lou ahi ti chu. Pakai mina na hetthem diu ti. Itia office lang ho hin, retired pastor khat in kin bol a office lang ho hi ahung kithah pouve, nana ti kha diu ham tia chu. Tuni hi absent um thei lou ahi. Hiti jong hi, hahsa a nasei man uva chu eiphalpeh u ahin, chuti eipeh thei lou u ahi. Tuni nikho hi. Dammo veiset thina man na thei lou a chuti um lou ahi. Taokhom le nikho ahin. Ahung thei lou ahi ti pa chu, ana hethem u tin. Item ana, ahung lou leu phat le nikho ho ahi, ahoilai, hoilai ihiuvin, adan chu kati. Mi masa ho, Pathen lhacham masa ho hi, kin an nei teng ahile, amun a um pastor hijongle, abol dinga kilom khat hung um ji kasa hi, khankho jong alut ni. Ipi ham, hiche pa hi, tuni chun ahoi moi kati na hipoi na. Akit teng jongle, ahoi jo cha ibol thei ding ham chu Pakai mina kiti mu hi ni hi. Langkhat a chu mi masa ho hi pachat um tah, ngailut um tah ahiuvin, amaho in lam ana vat uva, tunia hi ipi houbung a kium jongle, a KBC hita ta, ECA hita ta, KCC hita ta, TBA hita ta, CHB, EPP denomination a kium jongle, mi lui, mi masa ho, Pathen a dinga ana kalsong masa ho hi, amaho jal a tunia hi nomtah ti mai u hitin, Pathen lama ikhantou uva imacha lou ahi jeh in, amaho jouse chunga Pakai min kipa thu iseiuvin, adamna lai ho jouse ijana ipeuvin ahi. Chulai hin, hoi kasah tah khat chu, John lekha sutna hi, an chunga jong isimdoh tauvin, Jesun amanu jah, keima hi thokitna le hinna kahi. Keima eitahsan a chu, thi jongle hing ding ahi ti. Pa Pathen thangvah in umhen lang. Tunia hi John 3:16 a asei jong chu iheuvin, Pathen mi ngailutna ho, Pathen mi khohsahna ho, Pathen mi hoidamna ho. Chule Hebrai lang chu ivet na hile, tahsan hi ipi ham ti phatah chan asei jin. Hiche jouse jal a chu, tahsanna jal a hi igaldoh u ahi. Lam ijot u ahi ti chu iheuvin. Hia hi tahsanna hi tunia lhansong tunpi u, umtalou Pastor pu hin tahsanna chu amolso tai tin kala e. Leiset hinkho kichai tan, leiset chunga Pathen in atohna ho, na chimsen a, ana toh ding katahsan e. Hiche toh kilhon a chu, van khopi a hi tahsan nung ding a chu nomtah hi, eiho, einga diu ti chu tahsan ahi. Pa Pathen thangvah uvin, tuni hin gah veu hitin, masang laiya pute ho, pate ho, eiti neo laiya, pastor ho dinmun ivet na hile, ochat jong umin, thangset jong umin, a Pathen natoh dan ho, agenthei hahsat thoh dan ho, ivet na hile, lungna chimchim umin, amaho jouse jal in Pa Pathen thangvah u ahi. Tulai a tong ho chun atong pouve tina ahipon, phat hahsat lai, gam hahsat lai ana hin tin, amaho hin atahsa pumpi uva hahsatna gentheina thoh a, keng lama hi nasatah hi mol le lhang achot uva, ana lamlhau ahin, kipana thupha ana hangsah u ahi. Tulai hin khantouna dungjuiya hin, ahai kiti jongle gari lutmona behseh um tapon, tulai Pathen natong ho dinga hi, Pathen phatche dungjuiya hin tin, anom jep, anom jep tai. Hijongle amaho phat lai chu ivet na hile, ahat lheh jengin, hichan geiya pan nasatah a nalah ho iga vet uva hile, pachat lou thei ahipon. Chule hiche phat lai chu ivet na hile, tuni hin ga gel kit u hitin. A in le lou don louva Pathen na natoh u ahi. Hahsatah a natoh u ahi. Lekhabu khat kasim a hile, non nasimdoh ding, thusim neocha ahi. Numei chapang khat hin, ipi asei em iti ahile, Pastor ji kahi lou ding ati, ati chu. Hiche, ita pastor cha khat in pastor ji kahi lou ding, ipi dia ati ham ti chu kalungdong thim, kasim chu ahile. Sunday jingkah tengle kapan ajou jou sei ji ati chu. Kipah tah in miho vah in keiho neh ding kahe pouve ti chu. Adan chu kati na. Keiho kadammo uvin mi avil in, keiho kaboi uve ti chu. Hiche jouse chu hahsatna gentheina chu tahsa lama nathoh chu houbung mi hetpi lou chu. Hetpi lou ahivanga pastor pa jong chun amiho in aga hahsat genthei athoh diu chu hetsah nom louva, mipi ho kipana dinga chu mai lhaisel ahi. Nilanga neh dinga jichan neilou vanga chu ama hin Pathen a thu a chu mi avah ahi chu. Hijeh a chu kapa hin jou asei, pastor ji kahi lou peh ding ati, ati chu. Hiche chu kaga isah mai le, masanga pate ho, hichan geiya chu Pathen na natoh ding katahsan. Ahinla tulai hin, thil hi ahung kikhel jep, ahung kikhel jep tan, eiho in jong hou tha, hou natong ho, hahsatna ho ihethem tauvin, aboina ho ihethem tauvin, Pa Pathen thangvah uvin. Hichun, tunia hi, themcha khat, mi masa ho, hahsatna gentheina ho hi, themcha khat isei u hin, tamtah ihet u ahi. Isei jou jai pontin, jou teng jongle, pate ho in, ipi a hinkho thusim ahin sei teng jongle chun, thil ijakai ho jong hung kicheh jep tan tin. Hijeh chun tunia hi, isei nom u chu, amanu jah chu keima hi thokitna le hinna kahi ti, sopite ho. Tunia hi, apeng kipeng henlang, ipi kisei henlang, ipi kibol jongle, a Christa hinna chu inei louva, ama toh ichenkhom lou, ama toh ihinkhom lou le vang chun, sum eng kivong ging le, khut beh kibeng tobang beh hiding ahi ti thotho ahi na. Hijeh chun Christian min chu pah leu leu in kitah u hitin, ipi chu bol jongle hon, ama a chu ihin louva, ama chu inei louva le panna bei hiding ahi. Hijeh chun damna lai changin tuni hin ga gel kit u hitin, tulai hi, tijat um tah khat hi, non ipi ti nagel uvem, tuni hi, hiche kisei le hin, kilom ding ham ti chu kan gel a kan sei. Akilom lou jeh Pakai min kingaidam u tin. Tulai hi Christian ho hi alom a kilop thei u ahitai. Lhagao mi jong alom a kilop thei u ahin, ahivang atah alhem ihiu vang hi, eiman ikihet cheh diu ahin, alhem ihi kha diu tijat um ahi. Alhem inahi khah u le, hiche Pathen lekhabu theng a kisei pa hi inahi khah lou diu. Mi vangse ihi diu ahi. Mi vet dinga chu, o, lhagao mi na lom lom e, mi nei pachat u, mi nei thangvah u. Ahinla, achai ni teng le, achai ni teng le um nalai ahi. Hiche nikho a dinga chu, phatah keicha ikigel diu Pakai min kitem in ahi. Ahinla hiche pastor pu hin, Hahsatna gentheina jouse Pathen a dinga apehdoh a, ahinkho apehdoh a, alei hinkho ahi. Ama dinga chu Pathen angsunga tohga asan ding chu Paul in aseipa ahi. Ama ding bou seipoi, mi jouse a dinga asei. Hiche chu kicheh tah a amu a, agaldot hita ding tahsan aumin. Hiche kasei mana chu ibonchauva chu Pathen natong a ikalson diu ti ahi. Ahinla ihinkho uva, ihinna uva ti ahi. Kitahna neitah a, ama a thupi pen a chu ipi kisei jongle, ama a ihin diu pa chu. Ama a ihin diu, ama a eia hin ding ti pa chu thupi. Hiche tunia hi Pastor pa lhansong tunna ahi toh kilhon e, hiche thu hi themcha kisei le, ante tia chu. Ama um tahih jongle, tunin ama hing jongle, hiche thu hi asei nom ding katahsan e. Houbung mite ho koma chu. Eiho chu ilhasam tauve tina ahipoi. Hijongle khatvei vei hi ga inung vet kit uva, inung gel kit uva, Pakai nai ga kiti u ahi. Hia chu ama tah in, hiche numeinu jah a chu, keima hi thokitna hinna kahi, keima hi tahsan a chu ti. Tahsan. Sopite ho, Pathen hi neo a pat ahung kihe ahin, hettoh tahsan hi kibang poi, tahsan ngai ti chu ahi. Ineo a pat a Pathen hi in chimpha u ahitan, chimpha chu hithei lou, tahsan neito ding. Hia chu Hebrai a chun ipi sei em tahsan kiti hi. Gave u hitin, Pathen hi tahsan ding ahi ti. Ahile tahsan chu ipi ham ti chu hi, hilai hi kicheh tah in asei in. Tahsan hi kinepna thil ho, hetchetna, mulou thil aum mong e ti photchetna ahi ti. Hichu tahsan ati. Hia chu Jesu Christa chu tahsan in ati. Ipi ham tahsan chu Hebrai in ahin hilchen tan, hiche chu tahsan diu ahi ti. Inei tho diu tahsan diu ahi ti chu ahin. Pathen in adalha insung mite ho phatthei boh in tin, midang ho banga um hih uvin ati chu hoi kasa in, ipi ham tahsanna neilou ho, khonunga dinga kinepna neilou ho banga na um diu kadei poi, kanom poi ati hi, Paul hin. Hiche ma banga chu, keiho jong khonunga dinga kinepna neitah a hinkho mang ihiuvin, ama hung ding ngah jingte ihiuvin, achuti ahile tuni hin lhansong itunpiu thilna hi, puldongna ho jong hi kipana hung kile ding katahsan in, chule tunia hi thil kibolna kitong ho jouse hi, ipi dinga kibol ham tia Bible hi ivet a, Old Testament lang ivet a hile, Bethel a chun Jacob hin song, hetjingna ding song ana tung e ti. Hiche hi hetjingna dinga song kitung lah a masa loi pen ding asei uvin. Ipi ham itile Pathen toh akimutona pa chu maicham seh song tung. Jordan ahin pal galkai uva jong chun song Joshua lamkai in ahin tung uvin. Ipi dinga kibol ham tile khonung tengle miho hin ahin mu tengle ipi jeh a kibol ham ti asei teng, naseipeh diu chu Pathen athahatna, aloupina, athilbol theina a kona Jordan vadung hi ahin pal galkai sah u ahi. Hichu ahe a, tolgo a ahin jot sah u ahi, nasei diu ahi ti. Pathen loupina kiphonna ding. Hia chu tunia jong hi song i ngailutna jal a itunpiu hi. Mite ho hin khonung keiya thusei ding ahi. O, hiche Pastor Lhuthang Haokip hi, chulai mun a hi, ama hi Pastor ana hin ana thi in, hilai mun a kivui tai. O, achutile, alhan songa Bible chang kijih pa khun, miho hin ahin sim teng le, o, hichea kona chu miho pengthah thei ahi nahi. Keima hi thokitna le hinna kahi, ati, achutile mi kigel thei, Pathen thu ahi. Hiche jouse khonunga dinga, melchihna dinga, ama mel a mu thei ding ti diu ham, ama hetjingna kibol ahi chun, hiche jouse hi, ama hetjingna dinga kibol hijongle, Pathen, miho in Pathen ahin mu thei diuva, thil ho jouse ibol jing in Pa Pathen thangvah uvin, insung mite ho Pathen in phatthei boh in tin, Pathen in phatthei jing in tin, puldong lol hi jong sot tan iban tah diu katahsan in, hiche lama hi, insung mite ho dinga ipu ipau Pathen natong ahi natoh kilhon a eiho jong pan thei thei a Pathen lenggam a dinga ipan kit diu ti chu Pakai min a item u hitin. Taona hin nei kati. Chomcha isei nauva, deisah uva le asei khel um Pakai min in kingaidam u hitin, Pathen in athu phatthei boh peh in ti taona hin nei kati. Hallelujah, Pakai. Kakipah uve Emmanuel. Loupina jouse, choiatna jouse, lalna jouse nanga ahi. Na mithengte ho, na ngailu in, na thisan a lhatdam changsau, na chate ho na ngailu jing e ti ka heuvin, hallelujah, ka kipah uvin, na min ka thangvah u ahi. Ka Pathen, keima hi thokitna le hinna kahi. Keima eitahsan a thi jongle hing ding nahi nati. Hijeh chun nangma ka tahsan u. Leiset chu tahsa phe hi. Vahchoi la neo ka sa uvin, leiset konin kiphe lha jongle, khopi hoitah chu keiman ka nei tai tin na vahchoi la kan sa jiuvin. Hiche ma banga chu hiche leiset konin kiphe lha ding ahi. Leivui chu leivui soh kit ta ding ahi. Nangma thutepsa ahi. Ahinla van Pathen, kaitho vam kit ding kahiuve. Ajeh chu nangma hi thokitna le hinna nahi. Hallelujah. Hiche jouse jal in Pa, ka kipah uvin, na min ka thangvah u ahi. Ka lei hinkho kichai teng le, ka Pakai Jesu Christa thisan a sop theng chang ho chu Pakai, nomtah a nangma koma um ding ahi. Tunia athusim ka sei u, na lhachapu, Pu Thanghao Kit, Pastor pa, ama thusim ka seinauva, ama hetjingna lhangsung kan tinpina program kan neinauva kisei ho banga, ama banga hi Pakai, nikho khat le keima ho jong ka lei hinkho kichai ding ahi. Min ka thusim u ahin sei ding ahi. Hiche nikho teng le chun ipi ti asei ding ham ti hi, mi ho hin thusim ahin sei teng le, ka thusim u ipi ti asei ding uvem, ipi ti ahin gel ding uvem ti jong hi, tu ka dam pet uva hi Pakai, ka hinna dan ho, nangma ka het dan ho, nangma toh ka kinei dan ho min ahin sei ding ahi jeh in, keima ho jouse jong hiche testimony hoitah nei dinga ka kigot theina diuvin nang sunga ka tao u ahi. O, insung mite ho jouse lungmonna lhamonna nangman pen ding ka tao u ahi. Tuna kin kibol kitong ho jouse nangma min loupina hi a, mite ho in na loupina mu theina ding jong in ka tao u ahi. Ka Pathen, tuni kin kibolna chunga hin insung mite ho in maicham ahin sem in, ka Pathen lungsetna dim jing, ka maicham hi nangman na sanpeh a phatthei na boh ding ka tao u ahi. Insunga damtheina hin pe jing in lang, angaichat adeichat ho nangman hin pe jing ding ka tao u ahi. Na lhachapu ijat hin Pakai, hiche insung hi nangman phatthei hin boh jing tin, thangvah pumin eingailu a hing jing ka Pakai Jesu Christa min in ka tao u ahi. Khanglaite chunga kipa thu seiyuvin chule, atilkhouna hin nei, Ngambi Pastor pa chunga jong kipa thu kahin sei ahi. Aban na cha lou hitin, tunia kikhop lonau, mi jousen ihet lou u, ipu ipau chanchin thudol hen lang thil dang dang hilou le sei dingin, Pa Reverend L. Mang, Pa L. Mang ma phat tiu ti. Chi kisu hi te. Nang, chi langa pa hi themkhat sim hoi vo. O, chom poi. Ka kipah lheh jengin, injo le insung bepa nu hin seinan tin jongle, insunga mipa khat tabang din a kahung din tin, sei dinga eikipe ho kasei masangin, kipa thu thum tabang kaga sei nom e. Tunia minister pa, kei dinga katupa ahin, aman Seilambi ana po a, tuchung Israel insung kin adih dia Pathen lhasapa, Pastor Lhuthang, lhansung dona ama apan kha hi kakipah lheh jeng, Pathen kathangvah e. Ama hin kiphatlamna anei. Pastor khat ahin tunia isopi pau thipa insung mipa hi, alhansung kidon ni le hen, ahilou le athi ni avui ni jong, alhansung kidon ni jong atohkhompi ho office langa ho pang le ti jong chu insung mi jong kadei u. Chule alhangpi a ga gel ding a chu kilom hiu hi. Hichu chu um thou. Hijongle kivaihop dungjuiyin KBC hi agambi agambi, ahoubung ahoubung, hiti hin mopo ding ikilheng uvin. Hichea hi mopo penpen chu ipi hijongle, bol dinga lom ho, toh dinga lom ho, chah toh ding ahin. Tuna, katupa nang, kiphalam ho, imona neilou be ding ti jong chu kaga seidoh nom ahi. Chule khonung teng jongle, igampi, ihoubung sung uva jong, kin adong tampi hou jing ding ahin. I pastor khat chop puma mi chom khat ga kou jong hi bol lou ding. Hiche hung kihet pen hoilou tah chon ahi. ECA langa kon kache jin ahile, Mulhah na hijongle, ipi na hijongle, headquarter kom tah a cheng hon jong, acha anao kichen um jongle, Mulhah ding um jongle, agambi, agamkol a pastor pa tin atohsah in. Alom a kilom kasah kei va. Office na kinei a, office langa len pan hung bol u tiu, ti ding, ka ding. Hichu kivaipohna khat a kaga sei. Tuni hin nute ho, pate ho, chate naote, tute ho, tampi hung kikhom in kakipah lheh jeng e. Min kin khat abol a, a-up ding, abel ding umlou ahile, sa ijat that hanang program itobang ding ahi chu athona kile. Tunia houbung mite, khosung mite, kei na kanga jele ve a u le nao ho jouse, agel kho ho jouse nang uva hiche kin ibol a hi kakipah lheh jeng in, nangho jouse chunga kipa thu kahin sei ahi. Kachennau, tuni kin chungchang thu, kahin nunglah kit le, kachennau Langvalong khun Pu Seminthang kiti jong Langval a khu kachen bom u hin KBC a, dettah panga, thanom tah panga, main department a jong, abang le Vice President a jong pangji, abang le ipi ipi ama pangji aume. Ama chu 2004 lang chun athi tan. Athi ni hin kin Langval houbung kapoh lai ahi jeh chun kin kavui e. Kamopohna ahi jeh chun kin kavui e ahile, khonung khonung in kum 18 lang hung hitai. Athi kah. Kei jong ka pension kah kum 18 lang hitai. Khonung khonung in chate naote khun kapa lhan kasem nom uve. Hiche amon adei chu, hiche nia kapa lungvui a pang nang chu, naloi nagol jong nahi, nang chu kadei lheh nave. Asong chunga hung kamin ana sut. Ahivanga kei kin nommo kasah khat chu, ahipoi, akhu um e. Kei phat laiya athi amang, kipana ding henang, kaning mau ni nang la. Kei phat laiya thilsoh jouse kin kabol e. Kei kakichai phat laiya, anunga hin po ho chun, anunga abol e, bol. Chu chu, kei min sun khal kahi. Bol khal kahi. Ju le kivaipoh nom tong ka ti, kati a. Tahi, phatecha kei min jong chu anui mang uva, atong ding alom ho min ajih uva. May tarik 3 ni khun sung kiphut e. Chu chu kivaipoh dol a kasei thu hi. Aboi imacha umlou. Chuchu kaga suhlham in. Reverend pu katupa jong tu ka phatlam na, nanei lou pen nga kaga sei be. Tunia kikhop lonnau, isopi pau, Pastor Lhuthang hi. Nang hepen ati, ati, athusim hi. Ahina he chu kahena, ahivang hina kicham kim lou lou ahi chun. Amasapen a paper hung kihom lah a chun, ahung penna apa Pu Late Onkholet Haokip kiti hi. Ama pen masanga hi apa hi ahin thi. Apa thi jouva lha 3 ham lha 4 ham jouva hung pen. Chuchu iga suh ding ding kati, ken ho chula chu kahi khel ta. Nao he be in hung lhun na chu, he u chi pi hi te so thusei dan ahi ti bu be ti. Bu kati u, kiuma pi ding umlou a. Ju le isei tu diu ahi ta ta. Chuchu kan dia do e, chuchu kan sei e. Keiho chu lhang khat kana hiuvin, Changlei, Joujang te, Joujang te ko Lambung kani ti, tun Meitei pa man tang i aleng tan. Joujang te, Joujang te kiti. Changlei, Joujang te, Joupi, Kolnul, chule adang dang aum. Lhang khat a cheng kahi uve. Ipu ipa ten Pathen ana hou lou jeh chun, phat khat hin Pathen hou ding thu ahui ahung nung in ahi. Hichea hin ipa teu chun tha ana nei uve, haosa upa hon. Khosunga Pathen hou popo chu ama la bang a daldoh. Abang a vo asa, koiman Pathen ana hou ngam lou. Ahivangin 1957, 1956 kum kichai kum ti ding. Langa chu KBA khang ana hin, tulai in KBC kiti in, Kuki Baptist Convention kiti pa hi, March tarik 16, 1958 na hung kiphutdoh e. Tilai chu KBA ana kiti, khulang sese khu Nekbam ana kiti. Hilang sese hi KBA ana kiti. Hiche KBC hung kiphutdoh masanga hi KBA lamkai hon, Oi Pu Ngamkhonei Kipgen, ama chu Joujang te area dinga khu missionary tabanga ana sol. 1957 a pat na hi ama hunga khosunga haosa ho ko akhop ma, houlim hoitah seh, Pathen thu seh hina na mol ani akin ve. Achih dan dan chu Kangpokpi Mission a Anderson, missionary Anderson khut a hung seilen dan. Missionary ho lungthim, sapte lungthim ani. Kei toh sot tah kana kivo. Chingthei tah hunga, haosa upa ho chu akhop ma, nakho uva matric pass ijat um tam? O, oi pu, bu thum sim jong um hitai. Atah tah chu sim. Bu thum sim, bu li sim um lou. Ahile, hiche chu, tulai mi lekha sim, mi pa noi banga khangtou tai, hiche chu, i nati diu tai. School na ngaichat lou ham, kingaichat. Changlei a ana cheng ahi. Changlei chu Tamenglong District ahi. Joujang te ho Tamenglong District ahi. Joupi khu Sadar Hills ahi. Kolnul chu ahile Churachandpur District ahi. Chuti hi gam thum kivom ahi. Chuti hi Changlei houbung a chu houbung ana phudoh. Achom lam lam hung kisei le. Houbung ana phudoh, houin ana sahdoh le. Haosa kihoutoh chan uva, houin chu kon uva jingkah khat a phit lhah u se. Ale thang jeng. Koimachan, imacha sei ngam talou, mi khangthah khangdong ma. Ahile ta chu um u la, a Pathen u khangthah ho chu le kibe, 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 kibe jeng, tamcheh, tamcheh jeng. Chutia houin khat hi ana sah kit u le, akhom jouse, akhom a chu chin chin a, atu ho, ahouin chu asot hi. Hicheng chu ken katahsa tan kagam. Hiche lai chun kei tingkai a kom ta. Kei hung Joupi a kona tingkai a ho. Numei nu jam dan, anu jam kahi ti kahi kana chen kha kit hi. Insung het kit ja chu. Hiti chu ahin bol, ahin bol a jo jo nan khangthah sese chu. Pathen phattheiboh jong hita. Min Pathen thusei a, Pathen la sa, thanom uva, boncha Pathen in hung phan uva, alon in hetalou, haosa upa ho. Hichea chu houin nomtah a ana kisah doh uva. Kho lamkai ho, chulai khang a dinga chu, Pastor Lalkhup Misao kati sung khat khat na, ana che. Ama chu sung lam lam sese achang a pu. Tulai a pastor som val in apu ta. Aman ana pu, gamsung. Ama chu che a, hung hoi a, thin su a, hoitah a, Pathen hung aga phu ta. Hichea hi, hiche houin a tundoh a chu tunia alha ni sim pa, pi pa ho loi. Houbung sunga lamkai, youth lamkai loi, women lamkai loi, chule ipi pi lam lamkai loi a, ana um. Chuche lai kha vang chu main department a um hi lai. Women jong hi khonung pepe a hung um ahi. Lamkai ana pang ahi ta. Ahile chomkhat in, chom nom nom a kisei le. Joupi keiho chenna hin, ka haosapa, ka upa chu, ama toh min kibang chet, Thukhothang hi chi chi. Akimuto lhon na chu angai a, kingai lhon e. Changlei pi chu ahin mu da lha, Joupi ahung cheng ta chu, tuna lha ni simpi pa. Akidan khat. Ajoupi hung lhun a chu mo um talou. Houbung secretary a apansah u, ipi pi a apansah u. Ahile cha chu aloinu Lamkhovi kiti. Isopinu, ama chu toh hung kichen a. Chulai kalekha jihna kakinel uvin kei jong. Abong le tingkai langa kalhai le, abong le ipi pi kahai le kei jong. Thusim kajih vanga hi kahetchen u tam chu. Le khusi chunga hi ken numei khat aum in athi tai kati le. Hate anu te ho hin nom jep lou. Kei het dan a chu numei khat aum in aneo lai thi tai kati. Le khusi chunga hi. Ahi pi a chu chuti tan tin. KBC a Pathen na ahin toh nom ding chun Kangpokpi Bible Institute kiti, MBI, Manipur Bible Institute kiti a hin kum ni course, special course a kache ding. Ahile, hicha chu houbung mi ho chun, na thanom a le che tang, che tang ta, kana sol. Agache in 1972, 73 lang chun aman special course agachai. Ahung doh 76 chun appointment ahin mu in KBC a. Hiche appointment amu masang chun association secretary in jong ana pang in, Gambi secretary jong ana pang in. Hiti chun na ahin tong. Ahile appointment ahin mu jou chun 1977 chu hile akilom in. Hiche hi Songphal Khullen a la sot thim tan hi. Sei khel ama la Pathen in kingaidam u. Pastor, tu le tun jong KBC a hi ateh pen a kini ahi ta, pension hi ho la. Khat aum in, Pastor Hokhuiya Mate kiti khat aum in Churachandpur lang. Tila Tengnoupal langa cheng hi. Ama khu pension a kikhop ni, taokhom ni jong le, lo themkhat khat KBC in eipe ni jong le, hung jou talou. Hung jou mong mong talou kha ati ahi ta. Ama bana hi tua kahin kou ding Pastor Reverend C. Chungleng hi. Tuni na ama jong ngailutna neitah in ahung in. Chomcha khat beh ken jong hung in kasei nom e ati chu ama hi. Keima phat sunga kilom mo. Jang ma ka ta pon. Pandang ka pon ngaidam in nang. Tesi khat hina. Tongkhom khat hina chu ama phat. Nang pan san ti nga. Chomcha ka pin te. Tua houlimpa, Pastor ama chunga kakipah in, ama phat sunga phat eipeh ding in. Chule, anina in, kahung ding kon, kahung masang jet chun, chapa Lamgothang chun, Lamgothang in alou ham ole. Phone a hin houvin. Hepa nahung teitei ding ahi. Phone a hin kou ahi. Nang kivong kati poi, nang chava kin keiya nahung diu. Changpa me a jong la nahung neh teitei diu ati. Tichun hin bol in. Kei jong chun, henge, henge. Kabonchauva, kahung thei le hung, kahung mong le kei beh vang kahung tei ding ahi kahin ti ahi. Kachapan jong hin geldoh le. Ama chung kakipah lheh jengin. Sei ding chu tamtah kisei kati ahipon. Hijeh a kakipah behseh jeng a. Adeh deh a, athi ni a chu 94 kum ahitan. 1994 kum. Hiche thilha kum chu ama keu ahipon, ama chu doctor la natna thi ana. Atamjo chu gal a thi ahi. Chun kichonto thei gam talou ahi kipet tah chu. Naga gal khoh dan dan chu. Tilang hom langa ho jong chu kahung doh thei pouve. Lampi a jong kahung doh thei lou ahi ta. Akeng a jong kin jot gal kai thei lou, gari a hung ding ti jong gari ja nom talou. Hita chu gari jong kiche lou, keng a jong kiche lou. Kihung gal kai thei lou hita. Kangpokpi langa lou le ai la ding ti jong le. Kol ho, ti lang ho ma cheng ho chu haosa upa hon athala uva. Amaho chun lou chu hin pohpeh jiu ahi u ahi ti lang ho ma chu. Hibang tah chu kichonto thei lou hita. Chule Joupi te tamtah thinau vang chu 44 kum ahi. Hiche kum tah jong chu ama hi doctor a thi ahi vang, doctor chammo jeh a, lendam lel jeh a thi ahi vang chun. I kichotto thei lou pet tau le, i kivilto thei lou pet tau ahi. Hita chu athi chu kihe a, i tohkhompi i ngailut tah chu i chon thei lou ahi tan ahi. Ahile, tuna achapan hibang tah a, insung mi, apaneo te ho hita tah, asopi unau te ho hita tah, anu hita tah, i thukhom uva, hitabang hi ahin bol le, ipi kibol thei hijongle, ati teitei ding hita. Kabon uva chun kahung jou tahih uvin, keini na a kahung kon nom lhon ahi. Ahivang chu athipa chungchang a seidong khepon alhan kamu ding. Athi mong mong e ti chu het ding chu kidei bou ahitan. Athi chu son in kiheta jongle i lungdam thei lou lai ahi. Tuna hiche kin ahin bol le, i mu a le, i lungdam pen ding dan khu ahi. Hijeh a chu khoh tah a kahung lhon ahin. Aloinu ahin jong, Joujang te kapo lai uva, thakhat a um khom a, genthei hesoh thoh khom kahi. Aletsei jeh a jong chu, ana kithoh khom ahi, letsei te ucha jeh a chu. Ahile, hibang tah a ahin geldoh le, kakipah behseh jeng. Atum beh a kache a, hi ding jong chu aphat achang lou khat na. Akum beh jong chu le phabeh ahin, kum tamtah che ta a, aloinu gavil le humhal a hi ding kiti jong chu aphat le amun ho chu akisuh thei gam tan hilai a um jeng jongleu. Hiti chan hiti um ahin, tuna tabang ahin gon le, anu mai jong kahung mu lhon in, kaloinu chun thil khat beh ipoh ding ati le, ama ding beh a thil khat beh ipoh ding ati le, khoh tah in bengbit khat kasan, plastic a kasah ahi, nang jong hilou, anam tah kahin sutoh in. Athi kasah poh ding ahi mai, ati na. Lhou jong lhou ding ahi jeh chun. Ti chu kahin pohpeh lhon ahi. Hichun ama jong kapeh lhon, akipah behseh jin, akipal lhem lhum jin. Kap ding akigon kalung ahangin, kaphat he he kati a. Kahin jahda ahi. Tuna ika diu ahitai, ikipah diu joh ahitai. Ka ngai tai kati, lhanmol langa jong kasei ahi. Chule in a jong chu kakimuto a, kakipah behseh a, chatmo lhem lhem a um le, kap dima kigot le, kalou ding kati a, kasensau sah ahi. Hiti chu ahin, tuna kin chaina tabang khat ibol doh le, kakipah behseh in. Ni a themkhat kadindoh nom tei jeh a chu kahung ding ahi. Pastor pa vang chu katohkhompi khat ahi. Kei chu 70 kum a pat a pastor natong kahi tan. 1970 kum a pat a. Ama chu 76 ma appointment hi ahi. Hijeh chun, association langa toh ho chu kahe tapon. Katohkhomna lhon a, gambi chuna jong kakiloikhom uva. Muntin muntang a katohkhom u ahin. Cheng lona chengkhom kahiuvin, kakingailut tho u ahi. Tuna kin chai nikhat na, lhahna thei dinga, chapan jong hitobang ahin boldoh a. Mipi cheng kikhop uva, kei jong kahung thei a ahile. Kaga ngaito le tohkhompi khat, pastor khat tohkhompi khat. Thi ni, akihelou le jong kihelou, pastor ho jong kihelou kitam gam tan. Tu lang lang hin. Genthei hesoh tin tang tamtah ithohkhompi khat thi ni. Mulou a kium chu kinom thei le hel ahi. Hijeh tuna kimu a kinchai in iman khom u. Kalung adam tan ahi. Hichu ahi. Ama umchan cheng ni seh seh kaga seinom chu. Tamtah sei ding um nan hita sei da tan tin. Khulanga Molsang tua cha Bimparao sa a cheng tauvin. Langa Molsang chenna chu langa kapah lhon. Pastor Lengkhoneh toh kahiuvin. Eiho KBC a Pastor Maso, Pastor Lengkhoneh. Inkote Vaiphei ho ahi. Ama chu toh kahiuvin kacheu le. Lampi ahin, a-oi ana in. Lamto kadoh ta chun, Pastor Lhotang a-oi ana in. Apeng jengin achat thei tapon. Kei chun oina lou tahtah khat kana het ahi. Kache cheu le, lamkon laitah hin, sijou phung khat kamu pan, aji jong dong atam lheh jeng. Sijou chu kasih in hin sin le tam. Kaneh sah le atam hel jengin in chu kalhung uve. Hiti chun, Molsang chu kalhung uve. Kidang asa lheh jengin. Hichu ana sat peh ta chat mo hel a peng peng jeng pa chu. Hiche chun kasudan in. Pathen in jong phatthei eiboh u hintin. Hichun, hiche chun ahung dam in. Kakimang uvin. Kakiman chai phat uvin. Molsang langa Tharon Leiko ti khu. Vepau hite kati. Milong khat ma chu Molsang chan nang Tharon Leiko hethem tah khat chu. Hung suh le. Tharon Leiko chu puilut kikati le. Akichan ajam in ama chu. Kampam lang pe ana um. Pastor Lengkhoneh toh keini van kasung a chun kalut lhon in jong. Chate hon jong phattheina le hamphatna nei tahen. Ajeh chu nu le pa chungchang thudol a thilpha bol kiti ho hi Pathen in phatthei aboh jin. Hijeh chun tun jong hiti chun ama chate ho jong Pathen phatthei boh hen lang. Anu jong lunglhai ding ahin, chaten hitobang abolna a kona. Anu kipana jong ahi. Insung pumpi thunun teng le Pakai Pathen in phatthei boh jing tahen. Ka sei nom e, kakipah e. Hung pe nang, anu chu man pe pe jong. Hung pe ho ni, kisa ni. Ka chapa pi thang jong, kei ma bol nom chu, in si pi na kai pi. Chairman conduct tu nei ngaidam un tin keiho. Pate ho iti da de ham amaho hi. Ahat ja ja memory u hat ja ja hin. Kei jong 77 kalhin ta jeh hin kei jong kaboi thou tan. Kei jong hi tun ECA pastor pension jing jong leng KBC original kahin. On, KBA nana ti lai uva, Jaingangpokpi langa, Nekbam Center a kona Baptist changa, Reverend Seikholet Singson in ana gop u ahin, keini nupa jong hin. Kapa hi, KBC pastor masa insung mi lah a, chomsei neilouvin. Pa Mang, Reverend L. Mang, kapa Mang le kapa Luthang hi amasa loi ahin, keiho loi hi anukhah loi kahiuvin. KBC a kium tete chu, kakichau jeh in, Churachandpur kalhung in ahile, Reverend Doujapau toh katoh khom khom le ECA a kana lut kha in, KBC a kon in ECA Pastor Pension 2010 in kahi tan. 2010 a pension kahi a, tuchan a pension kanei ahin, kaloinu in athi thi ta jongle, adamna lai chengse tuni a ikimuto uva, insung mi khat hina jal le, kapa ngailutna jal a, kanu le naote ho Lamthang le Lamchongte ho kimuto hih jong uleng, tuni a damsel a pate lhan sem thei a, pa lhan sem thei a na um jeh uvin, na chung cheh uva Pakai min in kipa thu kasei nahi. Sikicha kapanpi jou pon hijongle, hung lou ding kanom pon, kahung in, tuni hin kaloinu toh athi kitom man ta hijongle, lhan mun langa alum ta jeng jongle, kanu pon khat hin silpeh lhon ing ting, kei phat chan pi tante, kakipah e. Kiphalam hih uvo, amang nom chan in phat idei dei a man diu ahi. Atoh ding kahi poi, program kimang ahin na. Akijih lou jong amang nom tamtah um in. Nidang kal a kom le phat thum ho kipeh louna kom jong um in, kei vang in kan peh peh jeng ding ahi. Atou chim a dalha chu le ama thu ahitan na. Lungna chimset na iman diu ahi. Kipa thu kan sei e, tua hung dingdoh ho jouse chunga. Pute phat chan a che hitan ahivang chun ahin lap jou lou um jin. A program a, aban ban a iche u hijongle, pute a chu ga nung lau tin, pute phat hin thum um jin amaho chu phat ga vel peh u te. Phat avel a inpi, kona pa chunga kipa thu kan phung in, pute phat na chu, pu Helen in asei tan chun, chon kan dap dap pon. Tuni hi, Senior Pu Ngamjang khosahna a, ka sopinu khat achenna hi, tuni tong kahung masa, masapen ahin. Ahinla, Leisei pa Uthuthang hi toh dingin kajong hung tan. Kei neo lai hitan, Uthuthang, Uthumang, tua hung in lo. Pastor Sunghle kiti ho, Pastor Sungse kiti ho, hi keiho neo lai pastor hitan. Kipa min, hilai thusim hi sei thei ding tua, Reverend Pastor pa, Pastor Mang, ama sei, tilou va dang sei tou lou pon tin. Pastor Lhunmang hin apona, keiho lang thu ahin, ama insung thu hin lai thu aman sei soh kei. Ama sei, ka lang kisei chen lou pon tin. Laiya, kaga vet dan in tute ho hi, Lamthang hi um tale hin, Dimnei Them kiti hi. Kei jong Dimnei Them kahi, hilai jong le. Hiche kavet dan a hi, tu le tua hi, ka sopinu, ka unu hi oimo nei louvin, amin la dan hi, keiho lang keiho seh la dan hi, kei gel leng ti hi, bolkhel dan hi ka gel le. Ahijongle, majon te hon, ngaithem in lang, min la dan a lang lai la tu tu le, kinungset ngai hoi ham ti hi. Lai hi, Lamthang jong keiho, ka upa hin, hung tin la jong hi, khulia ma ka pa min lo da hin tin. Dimnei Them hi, unu min lo hin tin. Lamchong ma hi, api hin min lo khat hin te hin te. Hiti hin, abona hi keiho min la dan a um ji hin, kiphalam kasa, ipi jongle. Ama phat na na bol tang tin chi hi, ngaithem u tin. Lai sung nunga, nang ki nang ki neo lai khat ka ni siang khan chomcha khat sot ta ka siang pon. Lai le gol tamtah ka he ta pon. Khosung Pu Ngamjang ho hi. Cho gol ka ni hi vin. Ama khosunga hi ka sopinu. Vin sa pen tuna, tuna hi. Voi pa ngai ta. Ka gong pau, Pastor Pu Suthang. Ama um lou, hung lou le tu, ba ki ta jong le tu na hi. Lamthang ho, Hung kithu tho uva hiche lhansong hetna in bolpa hi. Ama chunga kipa thu kahin phongin. Thusim tamtah nasei tauvin tin, tuna hi kei jong tute hina hi. Thu khat beh kisei pen ti chu kahin gelin, tuni hin, Leisei loinu, ama le ama hung neo doh nang, ka unu hung neo doh nang, Hemin le ka loinu, thu khat sei pen ti, tute kihung jeh chu. Himunga kache u, himunga kona vai kahin bol kit ding, kahin kithup kit ahi. Leisei loinu na. Hung neo doh lhon, hung neo doh lhon. Lim le mel kia khai hih in. Leisei damlai in ka puten nei hepouvin, kei jong ka pute ka hepoi ti chu atah tah. Ama kihetto lama um kit lou phat hin. Abana kihethei tapon ahi pi jong le tina hi. Na pute hina hi. Pathen in phatthei naboh hen lang lungmong tah in khosa ute. Hihin. Hoi hi jong le lungset thei din. Lo, lo, lo. Tuna hoi pen chang nahi. Kipa umin, thu tamtah chu sei diu tan, kalah pon. Aseina pen in, Tupa Lamthang hin, hinkho man nauva hi, kitup tah in hinkho man ding hi pha kasa pen in, ken kakho uva kasei jin, khosunga, tuna tupa ho koma khun. Ikithopi diu Pathen, ikithopi diu Pathen ngaisei hon, ikithopi pa hi koi ham ti hepouve. Ikithopi pan hoilai tup tam ti hepouve ti kagel kit banga tuna hi. Tupa Lamthang hi. Kipapina mangin hinkho namang ji pon tuni. Ka hinkho na kasuhbol khou lou ve. Phat na kahung thei pon kimuto jou pouve. Hia tuna hi, Christian gei nabol u chun kipa thu kahin phongin abana hi, houbung mite toh, khosung mite toh, haosate toh, chengkhompi unau toh, lungna chimsen a Pathen kin bol ding ti kahin ti nomin, tuna hi, vaigei tah kahung thu tam sei leng. Olmo kachan kit ding hin, tamtah kahin sei hin. Sei banga chu Pastor Mang in sei jouse chu. Pute sei jong hin, insung mite sei jong, bon in hung soh kei in ti chu. Ama chunga kipa thu kahin phongin, phat tamtah kana chan tate, kipah e. Kipa umin, aban na chal kit u tin. Nungah Kimneuvin vahchoi la khat nahin sahpeh uvin tin, ama la sah jou chule mi upa, loibolpa, ama hung theilou jeh in, U Letkhouvin ama mun hin lah ding ahin tin. Hiche teni chu kei hung ding louvin, vahchoi la sa dingin Kimneu phat peu tin. Kimneu ni umna chu eva khosunga nu kapeh ahi. Khosunga nu joh hi Veineikim ahi o. A program dungjuiya chu kan jon kan seitan 10 le 11 kikah a chu ani kitat khel khat chu. Hitia chu kan phon tho ahi. Chujou chule U Letkhouvin loibolpa phat nahin lah ding ahi. Hello, hello. Them hih jongleng insung miten kapu lhansong thensona vahchoi la sa dinga phat hin pe chuvin kakipah in Pathen thangvahna dingin khellouna kanti la hin sangin. le, ka BP hi sangin. Hijeh a ka imu thei hi e, pu, aphat phat na nangma jong hin la nan ti jeh a chu ka hung dingdoh ahin, ipi hijongle. Keiho insung thudol themcha khat hin sei inge kating, kan tam lah lou beh ding ahi. Achaina lang le, kanun jong tin, phat kachai phat le, phat chomkhat hin mang in tin. Ipi hijongle, hitobang phat pha eipeuva, Pathen thangvahna sangtah ipeuvin. Tunia hitobang program monna dinga, adin minister pa ahin, conduct ahin, chuteng le, adin in hiche khosunga haosapu, Upa Ngamnang jong, keiho jong chun keiho in a kache in, lam talou ding ham tia lunggel, Pathen ngaina taona ho chu Pathen in asangin. Laichan hung theina chunga jong kakipah lheh jengin, avelin jong ama chunga le kipa thu kaseiyin, lamkai ho chunga kipa thu kahin sei ahi. Amasapen in, tuni hin pachatna sangtah kapeh nom chu kanu, kanu Ningtin. Ama hi, tuni hin keima chapa hijongleng, sangtah pachatna kahin pe ahi. Ajeh chu ama hi, alung jong athengin, inang jong le nop nop kiseiyin, adalhah le kichai hi. Kei chun pha kasah khat ahin, kei jong hitobang khat chu kahin. Lungkul tettuna achunga jeh, jeh khat ni hoi kathei nom hi. Ama jong hung jeh le dei dei kakhat lah chu kichai. Aphatna tah khat ahin chu, kei chun kapachat lheh jengin, hitobang lungtheng tah hin koma Pathen toh kakivop jeh chun, naote ho jong, kapa hi avangse ti ding ahin, ason son in thil ahung umin. Hijongle achaina kheh a kanu in, insung hi phatah a asemna chunga hin tuni hin, ima jouse chunga ama hi pachatna sangtah kahin pe e. Chule pute ho jong kakipah in, adeh in tuni hin, thil chom beh khat in kanu sopi ho, tuni chana damna laiya hung ho, numei pasal jongle, kapa Liancha te jongle, hung dingdoh leu chun, Pathen min in kaga tem nom in koi koi nahung uvem ti chu. Kanu Ningtin sopi ho, kapa Liante Hanang ama insung mite ho, numei ho jong. Kakipah lheh jenge tou tauvin no. Hichun pute ho dang dang chu um jongle, achesa ho kapa pute ho hin, kanu masa pute ho hijongle, chu chu letseh a jongle amaho chu, tumin tu tari a dinga chu, eikhou khou uva, ijakai in gonpiu kanu ta damnu ahi jeh chun, ama sopite ho chu, pute ho jouse chunga kipa thu kahin phong e. Keiho hi ahile insung thudol ahin, kei hi la ahin, keiho bom sunga hin, achapang pen kahi. Lamthang, letseh le Lamthang hi kei chunga ahin. Kapen dol uva hin ahile inpi a chu Loibol pa ahin, Loibol pa hin, he jong itam diu hin, Loibol inpi sung chu pasal li ahi. Atahpen chu ta loi, tunia thusei dinga hung theilou pa Loibol pa ahi. Anina chu keiho Khaipa hi, apu Genmang ahung hi. Keiho chu katia kahile chun, nahet nung a nahet diu keiho sang khun. Ka sating lhun nau chu, sajal a khun achengin adam thei hin, ka u Letkhogin khu ahi. Tuhin achapa Thenmang hi Phalbung langa khun aumin. Ama jong, jil a cha nei tan. Aman ken a chu hung ti suai le, tunia kapa Lhuthang hi hung hi pai ahin. Kapa Lhuthang hin ahile, sopi amani ni ahin, atahpa chu kapa Mangthang ahin. Pa Mangthang hin chapa khat aneiyin, Manglam ahin, ama bei tan. Tun Manglam in chapa khat aneiyin, Lunmingo. Amaho tun Churachandpur a keiho toh kaum khom uvin. Aban ken a chun, ahung che suai le letseh hung hi tan. Kapa Lhuthang a ding chu, asot khat kana kan sei ahi. Kapa Lhuthang a chu letseh hung hile, letseh ban Lamthang hung hile, nao hung hi pai kit uvin. Tujong letseh in Pathen lungset in pasal ni aneiyin, Lamthang jong anei kit tan. Kipa um kasa in. Hichun, hichun kapute hon min kilah dan ahin sei chun, ipi hijongle, Kadeisah nau chu san jeh chu kalau nahiuvin. Atahpinu Lamchong chu keiho ahi e, ti ho chu. Lamkhoneng Lamchong kiti ho hi min khat u ahi kapiu, kalah ahi nai. Hichu hi chun chu kalam ding ahipoi, ti ho themkhat kaga seinom e. Hiti chun kapu chu pasal ni ahi. Abailam a sei chu kapu Onkholet apau hi. Kapu Onkholet chu ahile, seima bang chu Onkholet Letsei hung hi ahi tauve. Ama pate chu ni ahin, amaho pa chu keiho a chu ahile, aneopa kapu Mangjalet ahin. Mangjalet chun ahin khai kit in ahile, Mangjalet khai lah chu kei hi, kapu pen chu kahung kihi kit tan. Kei chu kache dan kanoh ahin, kei a chu ahile, kapun lou dan u themkhat chu ahise chun. Adih tah sea chu, mipung te kihe uva le kicheng thei ding kahi tauve. Hia chu tah hi, pung lou te kihi jeh chun, hichan chun nakiumin, ahile, tuchan hin, hitia hi khosa ahi nalai in. Khosa dan jong hi, Pu Jacob thusei hile, kahin dan jong hi kiphasam thim kahi tauvin. Khang kiphasam kahiuvin, kapung jong kapung pouvin, langkhat a chu kangaito a kahile, mun chomcha kium ji dan, kingailutna jong alhom deu in kahen, tu vang le. Sopi u le nao chate ho jong, naote ho hi kingailut diu ahi ti hi, kaga seinom khat ahi. Hiti chun, kache dan u ahi in. Ahivangin chulai hin, kapa jong hi, ken kana het hi, kahet hi ahahsa poi, gam chom chom a kium ji chun. Jong lama jong in khohsah khat ahi, in ahung ji. Pathen thu asei ahile, kanu le kapan in jong kihelpi poi. Thu dang, nabol in chu kibol o, atipi ahi. Hiti chu ahi chun, ama nagel khoh pen tah chu, lekha sim a nasim ding ahi. Hichu ahi. Ahivang kei jong hi lekha kathem hin, hichu ka insung chedol ahin, inpi sunga chun. Keiva chu hile, athumna chu ahile. Tuin, Meijo Jangkholun Kangpokpi lou nahet diu hin na. Meijo Jangkholun lhah chu Upi Thangte, Pastor Pi Thangte ho ahiuvin. Alina chu ahile, ama hi aum tabang, aum lou tabang ana um tan, hichang chu akihi in. Inpi sunga chu kium nalai ahin. Hichu themcha lhangpi khat chu kaga sei ahin. Ipi jongle tuni hi, kapa hi, umdol khat chun tuni chan chun ahetnau chu Pathen thu langa nasatah in aheuvin, kipa e, Pathen jal chun, kei jong mi mol hijongle, Pathen a kingam mi khat kahin, inchen khosa genthei lheh jongleng, khankho lang ahin, tu tari hin inpi sunga chu, thupi thulang sei ding ahile chun, amang jang khun aheuvin, upa ahivang chun, akei tilou chu himai khat hin akium tai. Ken jong kadah, kanop thua chu hilouvin, hichu themcha khat khankho thudol chu kahin sei ahin, ipi hijongle, keiho kapun lou vangin, Loibol inkon hi, ihet diu ahin, tuni in pute ho, ahin phung dang chang dang hon, ga jada lou ding chun, Lunkhel sung chu Loibol inkon hi soh kei ti ding ahi. Abon chakei a chu ahi jeng uve. Ka upa teu lai jang te hi, amavang amau hi apung pouvin, aum behseh pouvin. Tua hi Loibol iti teng a le chu Songlung te jong hi, Phalbung te jong hi, Chajol te jong hi, Kongpi te jong hi, Songphu te jong hi, Vajang te jong hi, abon chakei chu Loibol inkon ngen ahin. Upa te hi akimitmo vangin, inkon te ho hi Pathen jal in, keiho insunga dinga jong, MLA, MDC hi anang, ipi hijongle, ijat ham khat hung kisep doh tai, hiche Pathen phattheibohna khat ahi ti jong kaga seinom in e. Chule tuni hin, adeh in jong, kanao Thailhing jong, ipi hijongle, meithai sicha hijongle, ama jong, ajin adalhah nung jong, tom ngai tah in adeh din tuni hin, amaho hung anung hijongle, ama jal chun, naopa te jongle, kapu teu ti tang kating, tongkam te ho jong, amaho hung lou jeh in jong chunga kipa thu kasei nahi. Amaho in eikhohsah jal uvin, kachate niu jong tuhin, mi ahung suh kigong tauvin, anu jong pontho tah in apangin, tuila khun tukan abol in. Hijeh chun kikhoukhahna jat chom chom in aumin ahile, anao Lhailhing chungchang a jong kipa thu kahin sei in, pute ho, Amaho, insung mite ho tunin hi ahung le, amaho jong nana seipeh diuvin. Amaho chung Tongkam te, Hethong te ho chunga jong kipa thu, tute ho ngailutna jal in kipa thu kahin sei e. Hichu hin tin, tuni hin sei ding tampi um jongle, kisei jongle, kisei sei ding ahi. Hichan chun hin ngang kating, ka insung chidol thu kahin seina chu, hichan chu hin tin, tuni hin kanu jong nu lolhing tah nahi. Tuhin, thi jongle chun, aphatai. Kati nathi kadei ahipoi. Alolhing nahitai. Natu namun, namou namun, natu namun, naji jong sung nadopin. Nang jong Pathen damna napeh na, nadamsot nalai ding ahi. Akhankho dol a kasei thu ahi. Hichu ahi chun Pathen in jong damsotna napeh hen. Tuson jong hin mun alai in ti chu. Nachapa hijongleng tuni hin kakipah in, nathilbol ho chunga kakipana avel a kipa thu kahin sei hin tin. Hichan chu hin sei kating. Mi hijeh a seikhel seivam in kingaidam u tin. Chule, tuni hin achaina kahin seinom khat chu, kahet tilou le, kapalen, kapa Mangthang chate ho chu, koi koi hung am, ahung ho chu, themcha khat hung dingdoh leu chun kadei. Lamkhoning, koi koi nahung u am, adang, chate ho khat cheng lou. Phai, phai lou. Hichu ahi in. Ahi chu kapa Lhuthang hi, mi ni a nin kapa Mangthang le kapa Lhuthang ahi hon jeh a chu. Ama chu Lunmin Gohui hung lou hile kilom in. Hichan chu hin tin, hing hijeh a, seikhel ma kingaidam u tin, tuni hin kasei dinga lom henlang hijongle. Mi upa khat ahilou le. Aneo jo pen hi jong chun tua hi, adamlai a atah pen kei kiphat na chu Lamthang sang katah jeh a chu, upa dan kahi jeh chun. Tunin, hung khom, eingailung jouse in, ibonchauva kamhei lou beh a, ani neh soh kei ding ti jong kaga seinom in e. Achaina kanu in, ipi jongle phat chomkhat hin lan tin. Hichu, tin ti keima phat chan chu kichai tante, mi hijeh a seikhel le Pathen min kingaidam u te kakipah e. Tunin, Pathen in, Pu Hajonjun ipa nao ho hi in mun cheu Pathen koma tao diu katahsan in, hijeh chun athi jan in, Pu Halhat ha in, in mun jong tuitur chang kinei u hi in, hitabang chun itaona te ho Pathen asang in, hijeh chun vaiya kipat ni lungkei in mi hoitah in asan. Hijeh chun, hichu kageldoh in, tujan go halun, ana lung in. Ahivangin, Pathen in itaona ho asangin, hiti chun kong phan mi ho jong, ikimuto thei uvin Pa Pathen kathangvah in ahi. Pathen phatna ho hi, seijou ho ahipoi, ti hi kaseidoh nom ahi. Kei dinga jong leiset a dinga tun achaina tan ahi, hijeh chun kaneipu, kakikhen tan achaina tan ahi. Hijeh chun tuni in, mi masa mi genthei hijeh in, vachang kithe jou pon, akihom jou poi. Ahivangin Pathen phatna jal in achate ho, nei ngailutna jal uvin, sungmite na ngailutna jal un, kagel sanga, hoijo, phajo, tamtah mi, tehse chapang kamu thei jeh in jong, Pa Pathen kathangvah in ahi. Hijeh chun tunia kathilbol ho hi, mi alunghang tam in ahi, alunghang tam chu ipi ham, imuda u poi, ingailut jeh a lunghang, thangcha ni beh, nahisah poi, tin, kei thu ahithei poi, hichu chu katin, houbung ho phat jong, abuja boi jong houbung phat atam atam in chu chu, jal a chu hung kikha hi katin ahi. Chuko muna kachenna jong hi, leiset phat chomkhat lai boina jal a chu, hiti chun min abanban in eiseipeh in. Thinseipa le Uhempa uvin, hilai hi naphung lah u hi, naopate khu hi, atiuvin. Hijeh chun, kei jong kanungah laiya, chelai ja hi Sunday school kai kache, Seipupa het ding kahin he lai ahin, hijeh chun kei jong nom kasan. Hitichun ken jong kakho bang bangin kangailun ahi. Hibanga chu, Hitabanga chu, songchan songpi theh a, songpin songcha theh a, chibang bol a chu, miho hi kitheh jalal lou le, ahao jong achanghet phapon, avai jong achanghet phapon, aching jong achanghet phapon, ahoi jong achanghet phapoi. Hijeh chun, hitabanga chu, mi jouse, Pathen in achate ho hi akihuitup ding le, chuteng le akikomto ding nga eisem u hin ahi. Haosa pha kanei jeh in jong Pathen kathangvah in ahi. Pathen in kachenna mun dinga hi, genthei lingvai tah hijongleng, Pathen in, chukom hun keiu dinga eisempeh u hinte tin katahsan in ahi. Hijeh chun, mi tamtah in kaneipu hi, Pathen phatna chu mission a cheng ho jouse ngailu uvin, aneh ding, adon ding, bol ding, kei jong U Jangam te ho dei hinkho bei tauvin, U Jangam te ho loi, Thanglal te ho loi chu, aneh ding adon ding, kaji dan da kasei bou bou ta, kachapan sei ma, kakhat lha lhang lunga kadalha, ama, ana bol jiu. Koi, ma jong nang sei sei kaji te nung ji e tiu. Hijeh chun, mihem chu, kei leiset chunga kakitah mong mong kati na ding ha poi kilou ding poi. Ahivang mihem hi ikitah pho pho na le, ilungset ding, ingailu ding, aum e ti chu, tunin kaseidoh nom in ahi. Hijeh a chu, tunia hi, nei jou mama lang tohkhom pi ho jouse kakou nom in ahi. Amavang hijeh chun kan chian, kanei kangah tulou tah jeh in, hijeh chun phat kahom jou poi. Hivangin, tuni in, khosung mite, aneo a pat, tehse chan gei, tehse a pat neo chan gei, jan hin jong, hiche koima na itong soh kei uvin, miho thanom tah in pang Pathen kom kataovin ahi. Hijeh chun, mi tong kakibouna lou ding. Hiti chun, koise koise jong in daldoh peh uvin lang. Miho, nachate hon in ngailut theina diuvin, keiho, mi hatlou te, mi hinglel te hijong uleng, lhasam te hiuvin lang hepa, nidan khat jong, nalungtoh hijong uleng, nachate ngailu ding nangma nin solpeh diu ahi. Ahung jouse jong, hitia chu, ahung jouse jong, gari a hung jouse hung ding ahin. Gari a hung ho jong machine te phatthei hin boh in lang, miho jong phatthei hin boh in lang, ahung lhun uva damsel a kakimuto uva, chuteng le damsel a, tui hijongle an bung hung khom soh kei uva, ahung jouse, chukom lei mun tah mu jousen, nehkhom donkhom dan a louhel a, um thei uva, kamei lou uva, dalhah lou diu va ta, Pathen koma kataovin ahi. Hijeh chun Pathen koma kana taopi pen chu ipi ham? Hiche gam leiset min ana chet nom pon. Hitabanga chu gam hi hal bel bel hin. Amavang hiti chun Pathen phatna jal in, hiti chun gam nomtah phat khat le mihon pasoi pen pen banga ahin vet nin diuvin katia Pathen koma katao ahi. Hijeh chun Pathen in kataona ho sangin, tuni in hiti chun, tabanga hijat pi nahung kikhop u, iti kakipah tam, kaneipu jong kipah ding ahi. Hijeh chun kaneipu hin, Isaja themgao toh kibanga kagel kalhen ahi. Mi ding imacha hijongle chun, Isaja themgao toh kibanga kalhen doh ahi. Mi in phat napeh teng le, tuna, John bung 4 sung khun, phat na nalah ji ding ahi ti ahi. Hijeh chun, hitabanga chu, ama jong genthei tah le hesoh tah in hinkho ana mangin ahi. Hijeh chun, hitabanga chu mihem hi ilunggel bang bang akichang thei pon ahi, koi kihi jongle. Hijeh chun tuni hin ken miho jouse kangailu in. Hijeh chun kangailutna chu, hitabanga chu mi vaicha kahin kangailutna, samjang te cha cha jong kape jou pouve. Hijeh chun Na pha na man tamtah nan dalhah uva. Chuteng le, hitabanga chu sum le pai nan suhmang uva, na gari thao sundang nan suhmang uva, na nikho thao nan suhmang uva. Hitabang tah chu na hung jih uvin, ka kipah in, Pathen ka thangvah in ahi. Hijeh chun lhasa ho jong thanom tah in pangin, khosung mite thanom tah a pansoh gei jeh in ka kipah in ahi. Hijeh chun ka inneipu jong kipah in ti ka tahsan in ahi. Hijeh chun ka inneipu hin ka mangin, niseh le ken kipa thu ka sei sei jeng, mi hung kijot, hung kijot jengin. Ama vang ken lang hi ka nga nga jeng le na hung jao poi tin. Kei vang hung hi beng kati, chate hi kon aven kol ding ham, kei ka hung lou hel le hi e kati ahi. Hijeh chun tunia kei masang banga damna hinkho na nei hi leng. Hijeh chun ka thusei dan chu jong le thi dan hi hel u natin. BP sang tah ka ve jeh hin ka lunggel bang kai thei pon, ka nung ka mang kai thei pon. BP ve sang ho sese chu angol bang kibang jing hi nahi. Hijeh chun, tabanga chu tuni amin angailut lou ham ani, ti a jong agel in, la jong abol poi, sim poi, ti ka toh ni in. Kei chu keu keu a la ka bol ham kati jing e. Hijeh chun bol jong kei sanga ta jeng hin ahi vanga, hijeh chun ka inneipu, aneipi masa chu a u ahin. Hijeh chun ken tunin mi vaicha kahi jeh in, ka nao jong chu ken ngailutna pumpi chang ka vepeh jou poi. Hijeh chun aman jong ka neilou ka ngalou het nahin, aman jong lhasetna in, lunggel nopmona in jong nei hih beh hen lang, Pakai min eingaidam hen ti chu kan tem kit nalai jeng ahi. Hijeh chun, tu hi ka bol hi, ka kou jouse hi, ojangen, ojangen ahiuvin. Kol ka bol lai hijeh chun, ka duty, ka duty ti. Thangcha ni beh jong na sem le itam ti khosunga. Kimbol jong thangcha beh jong na hisah le itam ti. Kei gon gon hilou chu ana ho oja thil bol ding phat chu hin ti lou hi kati. Hijeh chun ahung thei lou jong, masang in ka koma hung jing jing. Pathen phatna ho chu seisim hoi hoi poi. Hijeh chun koi koi jong kati poi. Hijeh chun keiho chungchanga, ka neipu chungchanga, hitabanga chu na phaldoh kham kham ho, nan choi uva na phaldoh kham kham ho, nan tu ho hi ka kipah jo jong nan lekha sun sei nau te. Hijeh chun ka gel sang sang nei ngailu ve hi. Ka jong hi kibol a hile, ka kam koi ti a mi, si jong a si, ade, kipa mu ji. Hijeh chun, ka ka bol ho jong, Pa Pathen in ngaidam in tin, eiho kikhom jouse jong nei ngaidam in lang, hijeh chun, aja phalou va hung jong ka ngailutna sang cheh ahi. Hijeh chun, tabang a ban ban a nan seipeh a, ka kouna jalou va hung jong ka kipah dan sei jou hoi pon ahi. Hiche nei ngailutna man tamtah ka lah ahi ti hi sei jou lou hi. Thilpeh tamtah hi hen lang, Pharisai ho natoh kisei bang hi hen lang, ngailutna um ta hile. Bible a imu soh kei u ahin, tuni vang nei ngailu mong mong e ti ka he in, hijeh chun Pathen lungset in, hijeh chun ka mou te ho jong, hiti chun ka mou khat jong ama neipi jong oja ahin, hung thei poi, ahivanga aman jong pon nga hin tunin ka mounun jong, lang ding nu jong ka mounu hin kei sang tah jong le, hijeh tunin ka chate ho, ka mou te ho, ahung jeh uvin, ka nung ka ma hi, Pathen phattheibohna jal in, hiti chun service anei soh kei u ka kipah in ahi. Ka majon te ho jong hiti chun service anei soh kei uvin, chule ka nungsang jong anei soh kei uvin ahile, Pathen phatna ho chu seidoh ka hi an la ka hi pon na. Hijeh chun ka nung ka man hitabang kham kham a, Pathen in apeh kham kham ho hi atoh thei jeh uva ka kipah ahi ti hi ka seidoh nom in ahi. Ka chanu he ding in jong, he nu thangcha ni beh thei sa le atin, ama jong aja hi tin, ahivanga apa ngailutna jal in ahung in. Hijeh chun ka kipah in ahi. Ama chung seh sa ka kipah na hi pon. Chate ho jouse, koi koi muna chate tute khangkai a jong, hijeh chun khangkai a eiho song, Isen i dol dan u le, i pu te dol dan u phabep khen hi. Ka chapa ana seidoh ding hi mi tamtah in geldoh um e kati. Hijeh chun tunin ana seitan, ana suhtan hi. Hijeh chun, U Sung le teni jong hitabanga cha hung hon a, longkai in sahpi na, namte in pupi hon a, ka kipah in ahi, amani chung kivang ka kipah poi, mi jouse chunga ka kipah e ti ka seidoh nom ahi. Hijeh chun, agu le dai am hijeh chun, Pastor pu jong ani pu tong, ani pi tong ka sei kila, ahung kilhon thei tapoi. Hiche jong hi, mu ka sa thei jeng hi. Hijeh chun ahung lou tamtam jong, hijeh chun amahon khun lei, in phu long lei, va kilou he, ka vaisa je kati di tan ti kati na hi. Hijeh chun, mi na a, ken ka sei sei jong lang, ka ngah lou ding ahi. Hijeh chun, hisen ka lunggel chu, chamkim deh in sei tile, pu jing leu ding ahi ti ka seidoh nom ahi. Hijeh chun, ka meithai a pat hin, sil le chen jong ka kival pon ahi. Hijeh chun, ipi a ka kival poi kati ham, ka kiletsahna ahipoi. Pathen phatna jal a chana, hitabanga chu ka nei hi. Ka kivonna jouse jong, ka nung ka ma ahi, ti hi ka seidoh nom ahi. Hijeh chun ka monu jong, asopi ho, salve sei jeh in ka monu jong, keini techa vaicha bet bet hon jong lang, ka nung ho uvin ama jong, asopi ho salve sei soh kei jeh in, atheh thei uvin. Hijeh chun keini techan aleng khao dom hon hi jong lang, nom jo ni jong lang, vantha pang jo hon hi jong lang, amahon lungsetna le ngailutna nei uvin, hiti chun, amahon an dom jo an choi uvin ahi. Hijeh chun, hitabang chun ka nung ka ma hon, akhang kham a Pathen phattheibohna chan jal uvin, ka nunam ho jong, achan jal uvin hiti chun, ka um cheh hon ahi ti ka seidoh nom kit ahi. Hijeh a chu, mi na phat jong asot tan, hijeh chun, mi na a, sei sei jong lang ken ka chim lou ding ahi jongle. Hijeh chun, ka sei khel, ka sei val um jongle, Pa Pathen in masan eingaidam in tin, anu kha ni ho kingaidam un tin, hijeh chun, ka thusei eichai in na bom chauvin, hiti chun, ken nasan chun, chibai ka bol lou jong um maithei ahi, hijeh chun, chuku muna, Pathen anga ka din thei jeh in, na bom chauvin, ngailutna salam kan pe uve, na bom chauvin. Kei seina chan chu chante, pa lamkai, pa, kona pa khat um tante. Seiya la um inu chu, insung mi lah a dinga, amin chung hilou vang chun, insung thudol seinom nei jin, insung phat nei jin, amang pi tha tai te ute. Ei siampa, kau Thangvan in tan lang. Keima jong, ka kum hi kum 75 kahi ta. Ka dinmun, ka dinmun pai hi. Ka lunggel bang ima ka thei thei pon, ka pohna bang ima ka pu thei pon. Ka u chung thu hi tham khat. An pu chung cha tha ka sei nom pon ima chang kan pu poi ka ta ka sei pe ka. Ka u tu kal tabang a chung thu jong kisei talou ding. Ti ka gel a, ko ta a ta tu ka, na vang ima chang, ka na ngon to ka mit, tu lou to ima chang ka hi thei tapon. Ahin, ka sei nom, ka sei pen in, ka u le sei nom, le, anu te ho, cha te ho, tu tabang, Kan thei le hahsatna, meithai a, chapang ho pan, lungset jal a, hitabang phat ho nan gon thei uva, i kikhop khom thei jeng in, nangho jal in, i sempa Pa Thangvan ahi, nangho chunga ka kipana kan phong ahi. Ajeh chu numei chang ho jong athangkam in, ei kimuto sah, jeh jong, ajeh a chu ka sei hi. Ka u hi, ka pa hi, ka pa Ongkhoneng hi, jong ana vangse themkhat ka sei ding ahi. Aji masa toh acha lhinglou, aji thi kit, tua, Ka u ate pi hi, ka nu hi, ka nu toh hin na kithen le. Chapa ni le, chanu li na nei in khat athin. Chapa ni le, chanu li na nei in khat athin. Ahin, ta ka u hi le, seipa hi, ka pa thin a. Ding ahi din, chu hi ka tah ra, nu na ka mu di chu. Ka u te hon, alungset soh kei, insung miten alungset soh kei, danglei a kana chen u ahi, mi jong themkhat khat ka he ta. Kana kiloikhom nauva. Ajeh in, a Pathen thu thu ang ko mang ti ta in. Pathen thu la, a phutdoh a te mi gup mi thum le, pasal thum, pastor, oi pu, ne, masang jam hi ma tu ma hon jong. Ana phu he ta. Ai kha, themkhat kha, lompi a, lomtam, lompi ti ti a, na ha ti ti ta ti jong. Themkhat kha he ka he ya. Pan ti. Kan tina a le ka sim chu, ka u hi, iti ti da ha, te son, kel dal ti ti. Ati lai ta en ka u, hi, kai ni na pu, kai len pa ko to. Ai chu ko na nung tang a dal. A ngai ve sen. Ka pu sin na dinga. Pu sa na ti na wa ka u hi. Ka u chen a sa kha kai len pa. Tu ta. Na ma chang hi ti ding jong. A lang ti lo ni. Jong le. Ka u pan, na kho san ka u te hon le pa, sim sa sa u le. A thu mai dan, a thu non dan tu. Koi lai tu lam na min. Ko tu ko tu. Aman, sikul kai da ni a kihol wa, a kai u le. Ka u ni, ka u na sung le be se, pa nung a be. Aman a pot pe a da tu le. Class na na sim ko min. Ka nu in. Ada ha. Tia kipa chu sikul kai thei thei, exam ko ta, anu, ati ta. Tia hi, khosunga hi, keiho, an kai hoi va, haosa, nu le pa pa, Pathen hou jing a kihi in, khat jong, jinei jong um lou, numei jong pasal jong ati lai chu, ka u lamkai na hi sikul khat, asa ama jan sikul kana kai u hin kihong ka u ho jan na. Achu chun ma sin dan kap sikul hong tu kit ta. Ka u hin. Achu chunga khosung ra ha ang ti ra ta. Ka u, Sangkai lang ngol nu ma chun. Jong ka na ka um. Eti ka u kum chu he. KBC convention kipu ro ang tu. Mu pe ta ka a. Ata teng ka teng to tu ni. Ka u teng ka sei nom na. Thil nung ahi ding in, thil dang dang ha tan tin, mi thil nung ahi ding, ka u, amin lo pa, amin lo pa, ka u lo tang neo nei ding pa hin. Mai la sukuna an so la pa ta na hi an to ahi. Ti a hin. Mi hin, pu na bi se a. Loi ka na ni ke ma. Kong din da, kun do lo ding kan ma, kong din da vang, thu sei ding, thu sei pui kan ding. Mi sei, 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 sei ba ni ngai tan chu tan te. Ka sei, sei, ka sei lo ding a ke lo, ka sei kam lo. Pa ni ngai ram te le ding ko le ho ngai ram ta te. Nganlal Lhejang leu hen. Adingdoh nom ho chu, adingdoh lou le, alung u damlou ding ahi jeh a chu, phat thum ho hi phat kipe ahin na. Mipi hon jong hethem u tin, ajeh chu, hiche avel a kimang talou ding ahi jeh a chu, phat thum ho hi, amavang phat mang ho joh chun, iti kisei le, seichai thei a, chomlam thei pen hidem ti pa joh chu gel u tin na. Tuin, aban na cha lou tin. Hilai Jisongnung haosapu. Ama phat peu tin ama hung kichai chule, nungah Veineikim, Pek Kimin lai sahpi uvin tin chujou chule Lamthang loi ho. Hitia chu hung che ding hi phat thum um nalai je dang jong o. Amasapen in Pathen in damna le phat pha eipeh jeh un Pa Pathen kahin thangvah in ahi. Ahile, hung ding jouse na kum a sei chu kei ahi. Ti ang kum 10 a lhai lhai kei ta ahi, ahinla, ningkum chun ka kum hung kal in 80 lang 90 lang kahin pha tan ahi. Ahi, dinner thusei ding jong hi ka ngahchat le, in le lai ka hung jong chu ka chol te jing in. Ahile, atam don het lou mai thei, ka dammo hi, kum a chu November tarik 7 nilhah a chu BP stroke ka hi. Acha chun, Raj Clinic i lhut ni, Shila i lhut ni. Athum chan nan lamlai, la lhun neuro doctor them tah. Tu police station pa, a pe pali te va te. Thanga ham pa. Ka umpi ho lah a hi kei hi apha pen ahoi pen te hi. Ka nupi thu ka sei thei. Ka ding le thei, ka vah le thei. Kei jong keima in ka kithah thei ta. Tia chu lhanga alhing masanga chu ka nu le. Chutia chu ka jun ka ye bo a ka toh so. Chan ya chu ka nu ngailutna sang tah a ei ngailutna. Mi ho hi, pachal hon ka la la la, lhusit jo i ve la hin mo. Lhusit ngam jong la hin. A chu la. Alou thei lou a chu lhusit tei tei ding pha pha ngam ni. Ka kipah e, Pathen in. Tam hi le, ka hinkho jong kichai man deh cha. Vang tuni, Pu Lhuthang, Thansong, Thanthang te nuchan. An dopina a, program a ka hung ding toh thei ka thei jeh in Pathen avel in ka thangvahna ho chunga kipa thu kahin sei ahi. Hile, Pastor pu hi, iti kum a hung ham, kum chat tu ka het ta pu. Ahung lhun na ama hi dam man mong mong lou. Akum khat jong lhing lou mai thei hi. Ache lai. Ahile, Thansong kidoh kiti hi, ngailut vetsahna, ngailut akhonna. Eima kilungdam ida kibol hi. Ken jong kapa Thansong katun, ipi a katun ham ti kakingaito a kahile. Ka ngailut behseh a. Ama kia lam, ya lam mu dinga song chu kitunpi hi. Chu, tuna Lamthang te nucha ham. Chan dei thil an bol hi. Ka pachat ahi. Tun tulai a hi, phat ti dungjuiyin thil alo jong, aman akhang tai. Hin, tabang kin hot va bol ding hi, thil bei hita lou hi. Tun phat jong hi, aman tam. Thil hi dei phat phat a thil jong kimo bol jong thei tapoi. Langkhat a sei ding in tunia kin bol hi, di hi, le sei langkhat na hi le, ama bol ding si hi jong le, Lamthang neo jo in, hichan gei a hi, apa, angai ko sa ya la, an bol hi, hichun, le sei, Lamthang te nucha, ka pachat ahi. Tun thil bol han jong chu, thilpeh jong u le nao tamtah apeh lhon. Na le, vat hai le, mi ho jong hi kin, tam lou dinga ka gel hi, mi jong ka gel sang mi atam e. Tun, ahile, Api phat hin thu jong hi sei ding jong hi. I koi le, ahai mong chu chu ni. Adon lou lou kivat doh ti jeh ni. Bul mong mong ni. Ahile, chukit le, tunia hung lha, Pastor Pu, KBC number 4. Ama ahin chule, tua pastor ho, pate pute ho, han tah tah jong, retire hung uvin, chule nu le pate ho na jing uvin, na jouse jong. Hitia chu kin a, nangho jal a kin hi loupi a kigot chai thei chu, nangho jouse chunga ka ngailutna salam kan bol in ahi. Chun, api le, Lamthang te nu chan tabang thil abol ham hi. Kithopi ding jong kanei jou pon, kei jong doctor kati, lak lak kati mong hi chun kava pe in jong le. Ngailut vetsahna in, bel kanu in, chun tin, in tin, in pi hen lang. Chu kei phat achaina hita hen no. Te chun, na lim be ka lai na ti la lim, ka lim ka hung la ta ba, hi ko le. Na ve vo. Kipa umin, haosapu phat hung kichai tan, tuin, vahchoi la sa dingin nungah Bekkim ama phat peu tin ama hung kichai chai le, Lamthang loi ho in tin, chujongle, midang jong phat thum umna laijin, apotdoh pot ta jongle, apot lou lai hon, lunglut tah a i nga jing ding uvin avel in kan ti min ahi. Jesun ei ngailut nau kidang leiset mihemte dingin chungnung pen vahchoinan saute sao hite. Contractor pu hin phat in tuvun, pa thu kan phong he. Kei le, tunin mi pa um lou, Pastor pa kin chunga Lamthang achapa loi ho kahi in. Ama jal a chu kei kahung dindoh bouvin, kei kin seh seh le kahung dindoh ang chu kho. Darkar lou deh hin. Ka dindoh kilou uva le ka loi ho in eithep mo ding jeh a chu kho ta kahung dindoh hi. Keiho hi, sepai kiloikhomna neo khat kanei uvin keiho 32 AR a. Hiti chu, hahsa ni jong, kipa ni jong le, program nei ho chu, tia chu kahung kithoto jiuva, ajo kham kham uva hi tia pan kan la khom jiu jeh chun, tuni nikho jong ahi, ka loipau, Lamthang, itobang kin ahin gonna sunga keiho 32, eimi ho kiloikhom man jong, ama, imacha hijongle, kahung kithokhom nau ho hi, ama imacha hijongle, kan bol kham kham uva hi, lunglhaisel a igel peh uva, eigel khouvin, eingailu uvin, eigel doh uve ti hi ahet ding na dinga, bel neo khat hi, ihung lahpeh ding kan temin ahi. Kei phat chan chan tin tin le kei Changoubung a kona hung kahi in, kanu jong kahoulim nom e tin, Changoubung a kona, kanu jong kun, kei ni phat hung kituh pai hung e. Jong pe jo pong ting jong le tunia hi. Ka tapa den gol pe ken ke ngailutna jal a. Ka tapa jong, ka golpan ei ko hon ei nu ei pa jong ati. Ati jong apa jong um chom lou kahi tauvin tunia tabang te kahi ka ngaito le. Ga kisei doh lou ding chu ka nom pon. Tunia hiche insunga sopi pa um lou pa hi. Ka ngaito a le. Gambih thoh a, Ailol Convention thoh a, isei jongle Changoubung le, KBC Convention ahi lai a chun. Amaho Gambih hung tu a chun, kei jong ka in jong neocha cha ahin. Ahivang chun kingailutna jal a chu kei jong ka in a, i pastor pa insung mite, i sopite toh ka nom khom genthei tah in. Hiche chu ka geldoh le ka puna in. Tuni i tapa Lamthang hi. Lamthang jong chan cha khat hi chu. Ina chun kum hi jong hun teng le ala sa jong ka geldoh in. Chuteng le ka in vang chu nao khat anei kin hoiche ham chu ka he tapon. Genthei a hung kithoh khom in, hinkho hung kimang khom in. Kei jong tua ka chapa ama hi, ama jong hin ahet ahi. I um khom jong chu ka he tapoi. Kona langa chen chu ka he in atin. Kei jong nanu te in chu hung kati, hung in kati, kati a. Hahsa jongle. Tuni jong, kei jong kanu jong dammo. Kapa ningkum a thi in, tun Kangpokpi a. Kanu chan pun hakin uvin, kanao te hon. Ani jong pao thei lou hitan. Ahivangin, tuni hiche i sopi pau, i u pau kin a hi, kache lou le, anu toh jong kakimuto lou ding, kingailu tah a hinkho hin manu chomcha jongle, kalou jong, lou neocha cha kinei lou jong chu, kaphai le jong chu, kalhosah in. Hiti chun katong khom un, kane khom un, chupou chu kageldoh le, kalha jong aseng in. Mi chate, kei jong, Ka chapa hi, ama jong hin, tohmun chu, thakhat na hung um khom hon atan. Amaho vang a hi kei jong gam dang dang jong ka gam u a, ama hi ai. Chate ho ji an nei gam tan. Kei jong mou len khat jong ka nei in ama hi, aneo jo ahi. Ahivangin ama Kangpokpi a um kit in, ahung kithon lha kit in. Kei chu Changoubung a ka um ahin. Ama jong hin suti jing le thai le che kit ding ahitan, aji, achate jong thum lang numei thum ahin nei in, Kangpokpi a dalha kit ahin. Aji Lamthang kasuhmil thei lou hel chu kaga sei nom chun. Kum hi ibol teng uleh, Lamthang le sa katin kasei jing toh na toh. Bong insunga Pakai lengvaicha chun, achun Mari in apom e ati jong chu. Vang lang lungtah khosah jin. Eiho chun in hi tilanga khat ka pa in asah, tilanga khat asah, kei hi tilanga ka um. Amaho hi pastor te hi. Ahin kisah doh kah chu kana chen khom u ahin. Le sei ching tu ning kiti ho chu Lamchong jong chu tuni amin kamu pon, Lamchong jong chu kahe in. Ka in uva peng chu hoi tui tam chu kahe ta hen. Ka ngaito a la ti ho jong. Ka nao teni, ana ama hi 84 la peng ahin le le ni. 86 sa, apa hi Nagaland NAP a pang hi a kigo kit nen naosen genthei ta nao. Kipa umin, Lamthang loi ho muna hung ding sopipa u hin, inu u hin, amani chunga kipa thu kan seiyin. Abana hin Bunglena Hechangte pi in jong phat ahin thum jin ama phat peu te. Tuni hin, ka ngaito le lhasetna chu hen lang, lhan kisemna chu hijongle, ka kipah e ti mai diu hin tin, hitabang phat pha le damna eipeh uva masapen pen in Pa Pathen thangvah in hen lang. Tuni ka ngaito a hile, kei a dingin loupi kasah in ajeh chu, lhan semna chung ahi vangin, loupi kasah e katina pen tah chu ipi ham tile kati nei ni jong kagel doh in. Ama khutna kona hi kimel isi kana mu ahin. Hijo ka ngaito na le kapi hin hung kou ni hin. Hiti lhang sunga nang le Nehethong te bou nahi ve am tin. Kei chun kan kigel in thil khat loupi tah nan kigel hen kati le kei hi, kahung dammo na asot tan kadammo tin kalunggel hung ti tapon. Hijongle tunin kalungna chim jou pon hijongle la. Kalungna chim ta hijongle. Tuni in kapu memorial dingin kibol ding na kanei lou. Kapi pun kani sik tinge ta tung ding do me me kai bu ve. Phat hin thum uma kahai um am, ama len sei u. Ajeh chu, pen jong kachoi pon kajih doh lou jeh chun na, kamel chih tho hi jin dalha khat toh um le nom mo ding ahin. Insung bepan kipa thu sei ding ahin, chujou chule houbung la number 57 hi sah ding u. Phat khum khan le nehna taona hi, program dungjuia chu kei kahi ding ahin, kei konda nga kapan tah jin chia hin, pa si chin ei hin lahpi men tin. Tunia lhan isempi pau Pastor pu te jong atong khom khat ahin, chujongle han khat hinan jong, hiche phat khum khan le nehna taona hi, ipa vin, hin lahpi diuvin, nakigotpi din tin na kan nei na hi. Chutia phat thum ho chu, kahin peh soh ahi ta ahile, akhum khan a lang chun acheu tin in nei, insung mi bepa kipa thusei phat peu te. Kipa me. Tuni chu ahen lang ho hao le, aha ho le mu na hele lungmong um kasa in. Kipa me. Pathen lungset in, ilai kin a ki-ona panin, boina umlouvin, gol a dai kai jong le, ana kiche lheh jengin. Tuni nikho jong, jani, kei mi ba kibol chu tuni nikho a kimang thei na dem, ti chu kana boipi tho hi. Ahin Pathen jal in chelha thei dinga amaho hi vana hile, Pathen lungsetna channa khat u ahin. Akhatna a chun, Pastor pa jong boilou a dama, hilai muna kin ho tong thei dinga, hung kalson thei jal in. Ama jal in jong kipa thu kisei in ahi. Chule khosung mi jong Pathen in damna peuvin, boina umlouvin. Chule hung kalson jouse jong, hitia chu Pathen in na mun cheh uva hin kou khom a, hitobang kin loupi tah te ho, kibol ho hi, ichelha te ho hi, vana le kipa um kasa lheh in, tuni kin hi, kipa nikho jong ahipon ahi, ka nikho jong chu ahi deh pon ahi. Hmar hon hal pol ati dan uva chu, chuteni chu kihel hon ahi. Lunghem ni jong hi tho. Kipana kin khat chu kitol ha thei a chu kipana khat jong hi tho ahi. Sa hung kalson cheh uva insung mite hon. Kani ba jong kipe jou hih jongle, nangmahon nahet, ahe jouse ngailutna jal a nahung kalson uva. Tabang kin loupi tah ho, ga bol lhah thei jong nangho jouse chunga jong kipa thu kasei in ahi. Chule, anina a chun, athumna a chun, lhacha ding, lhacha kahung kilhen u le, akilom lou tahtah kakilhen khom jong um in. Ahivangin, akilom lou ti umlouvin, ngailutna neitah a lhacha te hon jong. Hitia chu, hou ni bolpi uva, kin ni bolpi uva, ima jouse a lhacha pan ho hi vana hin, ngailutna neitah a, itobang ho itoh lhah thei ho jal in, lhacha ho jouse chunga jong kipa thu kasei in ahi. Athumna a chun, houbung ho jong, hilai nikho a kin a dinga hi ngaichat jouse, nipe ding hi kiti ahi. Agom soma kisei chu amaho jong, itna nei le helin, innei insung mite ho le, pastor pu ngailutna jal le amaho jong, nei le gou, manchah dinga kilom jouse peh uva, hiche kin ho aga bol lhah thei jeh un jong, houbung ho jouse chunga jong kipa thu kasei in ahi. Chule adia khanglai te, hiche na kitoh ding hin lhacha ho le atu abia chu ho chu imacha kipoi, kalung aboi tho e. Camp jong sah ding ima jouse bol ding chu. Khanglai chairman pu koma chu lungboina neo khat kahou le aman, pa kho poi ken sei thei thei sei nange ati. Tichun jan hi chun khanglai te ho jong, ajeh phat chan hung kitol uvin. Goju la dai kai jong le, itobang, nidang dang a sanga hol, goju nia kibol a ding ngaina chu, alou a len ahi. Bu honna ding jong, me honna ding jong, touna ding jong kit ahi. Chu bol lhah thiam ho hi khanglai te thahat na jal le, khanglai ten ngailutna anei jal uva hitobang kin ho kibol lha thei a nomtah a itou thei ahi ti. Amaho jeh jal in jong kipa thu kasei in ahi. Chule, muntina hung nu le pa te, pi le pu te ho jouse, ngailutna jal a nahung kalson uva. Tilkhou jong nahung nei uva, kipa thu jong nahung nei uva, chule, thilpeh jong nahung nei uva. Kei jong kahet lou tamtah um ding ahi. Kipa thu seina ding jong la bon, agom soma. Hetlou jong, akihe ho jong kipa thu chu nachung cheh uva kisei a, kilah cheh diuvin na kanin ahi. Achaina in insung mite koma, kei jong insunga bei a mat u ahi jeh chun, insung kangailun ahi. Hijeh chun insung mite a ding neokhat kasei nom in ahi. Ajeh chu jong, pastor ho jong sei diu ahitai, pate, ahen ho jong iseipeh diu ahitai insung mite a dinga. Hijongle tuni nikho a, sum le pai leu tin, hahsa tah in natong leu hen. Tuni nikho a thilbol ho hi, ache hoi sot theina ding neokhat kasei nom in ahi. Ajeh chu tua pastor pu hi, ama hi, ama het jingna dinga songdoh pi uva mi, sah le lang hi kou khom uva, houbung mi jong boi uva, khanglai te jong mi jouse kisala kiboi ahi. Hiche insung miten ihet jing diuva kadei khat chu, hilai a um ho hihen lang, mun chom a um ho jongle, hiche pastor pu hin thilpha nadei le themna hinkho chonchan Pathen dei lampi a najot nom jeh a hi pastor a napang ahi, ti hi akihen ahi. Tulai a pastor ho, reverend ho jouse jong chu hitobang dinmun a chu ding ahiuve ahi. Hijeh chun achate, ajite hon hetjingna soh iphu uva, ikikou khom, ikisah lal nauva hin, hetjing ding a idei pen, ngaichat um pen chu ahile, ama pastor a nahina la dungjuiya themna hinkho man ho le, chule chonchan kisinsahna man ho hi, Hiche hetjingna, hiche ma ichepi lou uva ahile, tuna nakitong jouse akichai ahitai. Hetjingna tijongle tahsan lhagao a dan akichai ahitai ti kasei nom in ahi. Hiche hetjingna hitheina diuva insung mite hon, hoilai muna um jongleu hen, thenna hinkho man uva insunga kingailu tah a pan ilah uva le tuni thilbol ho nikho khat le hichen them ichan diu ahi. Hiche jui kha lou uva le hichen themmo ichan diu ahi. Ti pa insung kei jong kangailu jeh a neokhat thenna hinkho chu imang pouve kati ahipoi le. Tumasang in iti in ta jongleu, tua pat a hi ina toh dungjui bang uva chun, ana Bible a ana toh anung ajui, anung ajui ahi ti bang uva chun, ina toh dungjui bang uva, ipau ipu uvin thenna hinkho adei a, chule Pathen lampi dih, lampi ana jotna, eiho jong gapha isoh theina diuva aman na ana toh a taona ana man a, ana kisah la lou a, eimahon ihetpi lou khah uva ahile, eiho chu vangse diu ahi. Ti hi insung mite kei jong kangailutna a la neocha kaga sei nom ahi. Chule tuna hung kalson jouse achaina kasei nom chu ahile, insung mite ankol loupi tah in kabol jou pouvin, special, special ti aum thei pon. Alen hen lang, aneo hen lang, lamkai hen lang, lamkai lou jong ibonchauva, hitia chu ngailutna a la bou chu iga neh khom diuva, bel lam u keng sohon tabanga chu lhacho hin kibol ahi. Hiche nommo sa louva, kipana a la, en louva, kikhen louva, ngailutna a la ineh khom uva, i diu chu ga sei nom u ahi. Chule anina chun, en neh teu le hin, goju in, in vel ho jong atheng thei pon, achop me alhuh in. Hilai mun a hin tou den jeng u tin. Lhacha hon in pehpeh u jin, neh masat diu jeng in tin, hiti chun bol le hon. Phatdam ti chun lhacha ho toh ga kihoutoh atan. Hichun itouna mun cheh a lungmong tah in tou tin peh phat phat le. Neh uva, phat jong asot hih lai in. Nisa jong asang nalai lungmong tah in. Kipah tah in khom u ti chu achaina kaga sei nom in ti keima phat chan chu tan. Sai ko mong mong tau te na. Na number lou chu, jingkah jong chun, kei jong chun, phone a kon chun, kaga ve ne le, keini jong chu kihou hon ne le. Khosunga dinga chu, la heloi a chu, min kanu jong chu kavetsah le. Ama lungdon jeh chun, achom kihol in tin, program sem ten adei a lhan ahin, asa thei khat beh hung um nante kati. Ahivang chun alungdon jeh chun la chu ahin khel uvin. Insung miten jong phamo sah dau hitin, sah thei lou khat, hahsa tah sah sang chu sah thei khat sa tau te na. Hichu chu hin tin, la sah chai teng ule, pa ase chung le aman phat khum khat na le an neh na taona ineipi ding u ahi. La imu le dinmun in la sa u te. Iti ahung lhung den. Iti ka galvon ka koi jin. In nom a ka cheng den. Natong jing u hite. Taona nei ute. Ei ngailu a ka Pau Pathen. Tuni jing a jong Lamgothang te nucha le insung mite hon, tahsa mihing kahi nauva mi jouse jong hin insunga hitabang mipa thina, minu thina, insung mi thina um teng le, damtheng theilouva phat sotpi um ji kahiuvin. Hichu akilungset ding le akingailu dinga nei na koi ji uva, kisumil theilouva ka um jiu ahi. Nangma tahsanna chu lhadah dehlouvin ana pang jongle veng he Pa, lunghel le lengvaina chu chai thei jilou ahi. Hichun tunin Lamgothang te nucha le insung mite ho jouse, hiche chu lungdamna ding le lungmon theina dingin, hiti chun lhansong ahin tung uvin, an neipa apau lhansong ahin tungdoh tauvin. Chuchun amaho banga lengvai a lunghel a hinkho mang u le nao tamtah jong chu, amahon ahithei chan a amahon lungmon anei theina ding ti gei jong ahin gel uvin. Hiti chun ahin kou khom uvin. Amahon asuhmil akou khah lou um jongle, hitabang ngailutna nei ho chu achangtah in ahung jeng uvin. Hiti chun hiche kin hi kamang khom tauvin ahile, mi jouse dinga hiche nikho kamu uva lungmonna kanei theina diu kati bang ngei u chun, insung mite ahin, chuteng le keiho jouse kahiuvin, kabonchauva tuna kathilbol hi lungmonna phatah a nangman phatthei neiboh peh diuvin katao ahi. Chuteng le Lamgothang te nucha hon hibang tah a amaho thohlel keu gel louva, a u anao angailut jeng ho jouse, a u apai te ho athoh genthei diu jong ahin het uva, hiche ho jouse ahin kou khom thei uva, hitabang lungthim napeh jeh in amaho jal a jong namin loupi kathangvah in ahi. Ka Pau deitah, tunin hiti chun lungmonna ahi theina ding chun phat chomkhat hiche mun a hin kakikhom uvin, nathu jong kasei uvin, nala jong kasehsa uvin, chuteng le kalunggel ho jong kaphongdoh soh kei uvin, kin ho jouse chai thei din tuhin phat neimusah tauvin, hijeh in jong kakipah un namin kathangvah in ahi. Hiche bana jong chun achaina keiya dingin jong ankong asem kit nalai uvin, hiche ankong jong hi kabonchauva kaneh soh kei uva, chuteng le hichu tuna lungleng vaiya kahung uva, lungmonna kachan thei chehna diuva, lungdam tah a kakile thei chehna diuva kagel ho lolhinna ankonga eisuhpeh uva phatthei eiboh diuva katao ahi. He Pa, hitia chu phat jouse chai thei a kaumnau chunga masapen a nangma min loupi tah chu kahin thangvah a, abana keiho jouse jong kachalhahna jouse keiho dinga damna le phatna ahina dinga nahenga katao a, kaneh ho jong phatthei eiboh peh uva, damsel cha kakikhen uva, kipah tah a ka in mun cheh u, lungmong lhamong a kalhun cheh theina diuva, ijakai nangman neipanpi jing jing diuva, atohkhompi aloi ngaitah kahi toh kilhona lamkai in eidei lhen uva kataona hi kaboncha diuvin eihuhhingpu Pakai Jesu Christa minin neisanpeh in. Amen. An la ho hi, Aba ho hi to ko mun a hung kha tu hi in na. Ti lama hung le hung ta lo ya to ko mun a hung le hung kha de ta an tu na ho. Bosa na ni ti na bosa. Bosa. Ane bo, ane bo. Chak ram bo.